"Al-ilmu bila amalin ka syajarin bila samar." Ini satu pepatah daripada ulama ta, al-ilmu, bermula ilmu, bila amalin, tidak beramal, ka syajarin bila samar, seperti pokok kayu napok naung lah, napok kito rende pokoknyo dan daunnyo napok berija, tapi tidak berbuah, tanpa berbuah. Supo jugo ore ngaji, tapi tak dok beramal dengan ilmu yang ngaji. Dio tak beramal dengan ilmu yang dio tahu. Seolah pokok kayu tu napok rende, napok hija, napoknyo sega, tapi buoh tak dok. Ore ngaji pun mace tu, supo puok kito mai denga ceramoh male ni, tapi tak leh wak amal dengan hok isi-isi ceramoh, makno kato supo pokok kayu tak buoh tu. Yang empak yang beramal, yang kelimo. Yang kelimo gapo dio? Yakni kito keno niat intishar, an-nashru, yakni kito keno seba dengan ilmu-ilmu yang kito ngaji ni, kito keno royak ko ore pulo. Limo perkaro ni nok pese kepado ore Merbau ataupun ore Muba mulo-mulo sekali. Mulo-mulo kito ngaji, kito senyak, kito tak soh kato apo ko tok guru. Yang duo, istimak, kito be denga perhati molek gapo tok guru royak. Ni tok guru royak tu tupa buleh make, tupa make buloh, kito gi royak demo tupa buleh make, selero. Tok guru royak tu tupa make buloh. Pah yo kelik royak kok luar, kok Muba, kok kawase pulbu kato tupa buleh make, kato tupa buleh, kakak semula tupa iso-iso. Yo ado pondok pi moso, pondok La Ilaha Illallah. Biaso denga dok? Pondok ni namo pondok pun pelik doh, pondok namo La Ilaha Illallah. Tok pake ado 20-30 ore maso dulu, maso 30 tahun, 40 tahun dulu. Ha, pah tok guru yang ngaji pelik sikit. Tok guru sak ni tu royak kepado anok murid katonyo, tapi pondok ni tak dok doh lah, tak dok berwujud. Tapi pondok baru pindoh. Dulu tu mo tok se royak lah duk mano, tapi pondok ni namo Madrasah La Ilaha Illallah. Pondok ni namo pelik doh. Pah tok guru ngajar anok murid 20-30 ore tu, yo royak dak nok? Pergi puok ito pakat igak tupa belako. Igak tupa apo? Semuleh tupa make. Supo bare lain tak dok. Bare lain belana lagi, aye, itik, kerba belana lagi, wak apo igak tupa semuleh. Bah tu apobilo ore tuo tu tahu kato kawe tok pake duk semuleh tupa make le pondok, pakat mai amik anok murid abih. Pakat amik anok-anok wak kelik bilicin. Kerano apo? Kerano tok guru tuo kato tupa buleh make. Pakat semuleh dale pondok, semuleh-semuleh, duk esok luso, 2 minggu depe, ore tuo pakat amik budok wak kelik abih. Kerano apo? Tok guru tuo kato tupa buleh make. Buleh sungguh. Kalu kito kiro lain daripado mazhab Syafi'i. Lain daripado mazhab Syafi'i kito, mazhab Maliki buleh make tupa. Tapi dale mazhab Syafi'i kito kalu ado aye, ado nyo itik, ado nyo lembu, ado nyo bendo lain lagi, make hok lain habih. Melainke bendo ni tak dok make, ha tupa nok make kok. Pah male ni yang kito babo pi royak tu tupa buleh make nah. Tak dok royak tu tupa buleh make ni. Ha, nok royak kato ado setengoh daripado tok guru dulu tu yo tuo kato tupa buleh make. Pakat mulai habih dale pondok pakat tok pake tu make tupa, wak gula tupa habih. Esok ke ore tuo mari amik anok murid wak kelik habih licin. Limo perkaro ni ibu bapok, yang pertamo dio, yang keduo be denga, yang ketigonyo kito niat gapo, kito hafal dengan ilmu yang kito mengaji, yang keempat kito sak ni niat beramal dengan apo yang kito ngaji. Kalu kito ngaji kan tajwid, kito nok niat beramal dengan tajwid hok kito ngaji. Ikhfa baco ikhfa, izhar baco izhar, iqlab baco iqlab, idgham bila ghunnah baco idgham bila. Tu makno beramal dale bacaan kito. Kalu kito ngaji bab semaye, ngaji takbir gini, ha niat takbir lagu ni. Pah tu dio le takbir niat gapo? Niat wi sepeno keno muqaranah urfiyah ko muqaranah kamaliyah. Ambo nok royak sikit ibu bapok. Dale masalah niat ni yo tubik tigo. Ni kecek ma'al hijrah, pado tahun ni kito nok kecek ma'al hijrah. Berpindah di dalam keadaan hidup kito. Mulo-mulo sekali kito niat nok berpindah daripado amalan kito yang tak sempurno, nok kepado amalan yang sempurno. Daripado ibadat kito tak sempurno, nok wi ibadat yang sempurno. Mulo-mulo sekali ambo nok kecek bab niat dulu. Kerano hadis daripado sapo dio? An Abi Hafsin Umar ibn Khattab, an Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih," au kama qal. Hadis ni, hadis innamal a'malu binniyat, ambo nok kecek mulo-mulo ibu bapok. Ni kito nok hijrah. Kalu niat kito tak betul le semaye, kito nok betul niat kito. Kalu kito wak amal tak betul, kito nak betul dale amale kito. Kerano hadis ni awal-awal Islam dulu ore panggil hadis ahad. Ni hadis, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadis ni bersangkut dengan hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fahijratuhu ilallahi wa rasulih." Siapo-siapo yang hijrah kerana Allah, maka hijrah dia tu jadi kerana Allah dan Rasul. Hadis innamal a'malu binniyat pada kurun yang kedua tak dak maju mano, ibu bapa. Ore tak kenal hadis ni. Hadis innamal a'malu binniyat. Bagi puak ngaji semuo, kalu kito gi caro dale usul fiqh ore panggil hadis ahad. Apo hadis ahad? Hadis yang diceritakan oleh seorang sahabi. Hadis yang dicerita oleh seorang sahabat. Sahabat lain tak royak. Bahkan hadis innamal a'malu binniyat, hadis ni diceritakan oleh Umar ibn Khattab, khalifah yang kedua, yakni khilafah as-sani selepas pada Abu Bakar As-Siddiq. Dialah cerita hadis innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Umar sore cerita hadis ni. Sahabat Abu Bakar tak dak cerita. Ore yang masyhur dale cerita hadis Abu Hurairah tak dak cerita. Daripada Anas ibnu Abdullah, Saidina Anas pun tak dak cerita. Abdullah ibnu Abbas tak dak cerita. Abdullah ibnu Mas'ud tak cerita. Bahkan Umar ibnu Khattab sore cerita innamal a'malu binniyat. Kemudian dale hadis innamal a'malu binniyat, ambo nak wi cerita sikit. Ha, hadis ni mai maju dah. Apabila mai kurun yang ketiga, 300 tahun selepas pada wafat Nabi, 400 tahun selepas pada wafat Nabi, hadis ni kau masyhur, kau masyhur, kau latah, kau latah. Dulu ore tak kenal sebab ore cerita hadis ni Saidina Umar ibn Khattab sore ya. Ingat molek hadis ni, hadis sangkut ngan hijrah, innamal a'malu binniyati, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fahijratuhu ilallahi wa rasulih. Kemudian hadis ni masyhur mari kemudian. Kemudian masalah innamal a'malu binniyat, maka takwil ulama tak serupa, ibu bapa. Ha ni ni. Ambo nak beri hijrah sini sikit. Niat kito semaye ni, ibu bapa, nak wi sebenar apabila ore panggil tapak semaye, yo duk di niat. Kalu niat tak sah, tak sah dok baca Fatihah betul, Fatihah kena, cara mu baca bismillah ataupun baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kalu tapak bagi semaye tu rosak, tapak bagi semaye tu rutuh, kito tak dak kena angin dale rakaat 2, rakaat 3, rakaat ke-4 tu nak sepenuh. Kalu kito kecek serupo tapak umoh berapo, tapak sejik, kito wak tak kena, ataupun tapak tu semen tak sapa, besi nak pakai besi 3 hun, besi 4 hun, besi gelibing, kito gi pakai besi tamada. Tak lamo sejik kito rekoh, tak lamo rumoh kito rekoh. Kenapo? Tapak kito tak kukuh. Supo tu nak kato innamal a'malu binniyati ni tapak semaye. Asas bagi semaye, tunye bagi semaye, tunas bagi semaye. Sapo dio niat yo tak betul, niat yo tak kena di dale no. Allahu Akbar. Mo tok se kecek banyok leh. Tok se kecek benda besar-besar leh. Tok se kecek benda dale-dale. Nak kecek ado wak hari ye ni. Betul ke tak betul, ibu bapa? Kalu tak betul, kito kena hijrah. Sebab dale niat ni ado niat tu ore panggil apo? Niat terbagi tigo. Ado ore panggil muqaranah kamaliyah. Ado muqaranah urfiyah, ado muqaranah tauzi'iyah. Hok puak kito dok pakai niat mano? Di tahun baru ni, 1445 ni, kito dok pakai niat hok mano? Jadi kamo gi tengok, cubo ibu bapa hok panda-panda, adik kito hok panda-panda, gi tengok di dale kitab Munyatul Musalli, niat ni terbahagi tigo. Innamal a'malu binniyat, sesungguh amalan-amalan kito bersepakailah ia dengan niat-niat kito. Kalu niat kito molek, niat kito semena, tapak semaye kito semena, maka daripado rakaat pertamo kito baco Al-Fatihah pun sepena, rukuk kito pun sepena, lagi pulo iktidal kito sepena, sujud kito pun sepena, sebab di tapak kito sepena. Mano tapak niat? Mano kang bagi semaye? Ialah di niat tu. Usalli fardal isya. Tu lafaz niat. Tu lafaz niat, buke niat lagi. Usalli fardal isya arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Tu ore panggil lafaz niat. Kalu kecek mutu gak aircon, aircon tu wak start mutu. Lah ni tak pakai aircon, pakai starter. Pah tu ore panggil kalu kecek mudoh-mudoh tapak bagi semaye kito niat. Kemudie dale tigo niat ni kito duk hok mano? Yang pertamo ore panggil muqaranah kamaliyah. Ore panggil kito akik Allah, ha tu, dale Allah. Sebab tu ulama kato mu niat mano, ambik daripado alif bagi Allah, keno wi masuk jange lebih daripado ra akbar. Kemudie daripado paro-paro nabi, daripado paro-paro mursalin, daripado paro-paro salihin, daripado paro-paro sadiqin, dio niat pak Allahu Akbar, yo masuk daripado alif bagi Allah, gi sapa ra akbar, buke di luar ra akbar. Ha, kito niat dak? Allah sajo ku semaye Isya. Kalu duk bile hati, dio panggil bile hati doh. Allah sajo aku semaye fardu Isya mengikut tok ime. Tu ore panggil bile lah hati, kecek lah hati, hadisun nafsi. Apo niat? Yakni sila lah sekaligus takbir Allahu Akbar. Sila dale Allah sapa kepado ra akbar tu, aku mengikut ime semaye fardu Isya pak ka ngikut ime. Pah tu di dale niat kito ado gapo? Qasad, ta'arrud, ta'ayyun doh ke? Ha, kito tahu belako doh tapi wak wi keno weh. Ha, kade-kade tahu doh tapi wak tak keno sebab ngaji tajwid tu lah. Ore wak ikhfa dengung naik ke hidung, yo katuk mulut. Tu ore panggil tak keno caro. Ngaji tu reti kato ikhfa tu keno buko mulut sikit, dengung naik batang hidung, tapi wak katuk mulut. Ore panggil tatbik caro guno tak keno. Kemudie kito sakni tu takbir Allahu Akbar, mek di alif bagi Allah, sapa ra akbar tu niat situ ore panggil kamal. Tapi niat ning tak berlaku pado ore-ore awam, tak berlaku pado ore-ore kebiasae, yo berlaku mano? Yo berlaku pado ore-ore salihin dan pulo ore-ore yang terlebih daripado aulia, daripado al-mursalin, daripado mano? Daripado al-anbiya wal mursalin as-sadiqin. Niat ni, hok takbir pak Allah, masuk lah kali tu. Hok ni fok paro nabi, paro mursalin. Tapi kito ni ulamo tanggung mano ibu bapok? Duk setaro ni ibu bapok. Tanggung muqaranah urfiyah. Emo kito takbir Allahu Akbar, niat kito masuk dale Allah sajo. Ataupun niat kito gi masuk dale akbar sajo. Allah, tak masuk dale Allah, gi masuk dale akbar. Ataupun tak masuk dale akbar, masuk Allah. Kade-kade ore tiup panje di Allah dah. Allah. Niat gi masuk dale Allah, dale akbar tu yo tak masuk. Ha, sebab tu jange tok ime deh. Tok ime ke piyo tu jange, keno beringat sikit takbir tu. Kade-kade takbir nah, Allahu Akbar. Ha. Akbar nyo panje weh. Beringat, beringat. Yo luar pado semaye tak jadi lek golek, yo duk jadi le semaye. Allahu Akbar. Nyo tamboh alif lepah ado ba. Pah tu kalu yo gi kebir lagu tu, ore panggil Tuhe bergende. Ha, makno oi. Allahu Akbar. Makno bermulo Allah Taala yang Maha Besar ni duk bergende-gende iyo. Kito reti dah tu. Ado satu tok ime sebeloh balik Nasta. Kito seroyak sejik ano-ano. Pah tu yo ado tok guru lek belake yo sore, tok guru gi keluar dakwah. Tok guru gi keluar dakwah sakni tu, tok ime tu dak jadi tok ime hari Jumaat lah, lepah doh tok khatib baco khutboh. Barakallahu li wa lakum ataupun ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Dah kan? Tok khatib pun turun daripado nah mimbar, tok ime pun naik, usalli fardal jumu'ati raka'ataini lillahi ta'ala imaman, Allahu Akbar. Aduh, sedak weh. Nyo tamboh alif selepah pado ba akbar. Aha, Allahu Akbar. Ha, akbar ni kalu tambohkan alif selepah ba, di dale lafaz Arab tak ado. Sebab akbar ore panggil ismu tafdil, afdal, af'al, a'dal. Yo lagu tu, yo tak ado alif. Tapi tok ime ni gi tamboh ba. Makno Tuhe bergende. Pah tok guru tu pun panggil bab nah tok ime sakni. Tok ime kok ni start. Tapi tok ime tak tahu kato babo doh semaye kali ngan yo. Dio pun deh. Ha, tok ime pun tok guru tu panggil, mai kok ni start tok ime, kito nok kecek sikit. Tok ime tu gapo? Tok ime semaye sakni tak soh tok ime. Ha, tak soh kok mano yo tu? Cubo tok ime takbir tengok. Cubo tok ime takbir tengok. Usalli fardal jumu'ati raka'ataini, Allahu Akbar. Tok ime panje dah sakni ba. Ha, yo kato ado gak sikit-sikit. Pah tu mik lapa ni mano? Kalu lapa Arab yo tak ado akbar, dengan tambohkan akan ba, tambohkan alif selepah pado ba, ni tak soh. Kalu kito ore jadi tok ime, kalu kito jadi tok ime di kapung Merbau ni, kalu ado panje ba ni tu makmum keno tegoh tu. Kerano kalu makmum duk turut lagi, tok ime tu semaye tak soh. Pah kalu tahun ni kito ado semaye tak soh, duk takbir di panje akbar, akbar, kito keno berpindoh. Jange duk kerah perut lah. Jange duk kerah perut. Duk kerah perut ngan tak pandai, yo berdoso habih. Patut ore duk turut kito lek belake, tak soh habih semaye kito tu. Akbar tak ado lapa Arab. Afdal, af'al, akbar tak ado alif selepah pado ba. Kalu tahun ni tok ime, ataupun tok khatib, ataupun tok bilal, ataupun kama-kama jadi tok ime sejik gi takbir, Allahu Akbar, dengan panjekan alif, mako batallah semaye dikirokan. Allahu Akbar dikato takbiratul ihram, ruknun min arkanis salah, yakni satu rukun daripado rukun semaye. Kalu ado lagu ni, mintolah kito berpindoh. Hijrohlah tahun ni, jange duk kerah. Pah baru ni demo ado talipun ko ambo sore. Beloh lek Taning, yo kato babo, tok ime duk jadi tok ime kito tu, bilo takbir tu Allahu Akbar, duk mai bek ni hok mo. Duk mai tange hok mo weh. Ni, tange duk pusing hok mo, lagu mano ni? Pah tu lagu mano bapo kito nok turut yo lagu mano? Kalu yo kada kerah kaligus yo bereti, tak apo. Tapi yo kerah, kerah, kerah. Ni anggoto mano? Hok ni anggoto kecik ni. Ni anggoto kecik, tapi hok ni anggoto besa. Tapok tange kiro anggoto besa. Kalu gerok sekali tak batal. Kalu gerok duo kali, tigo kali berturut-turut, ore panggil batal semayang kito apabilo kito bergerok anggoto yang besa mace tapok tange ataupun ibu tange tigo kali berturut-turut. Pah tok ime ni, tok ime ni yo semaye pak, usalli fardal isya arba'a raka'atin imaman lillah, Allahu Akbar. Bele-bele yo duk baco sambil-sambil baco Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yo duk gerok gitu eh. Ni anggoto ni, anggoto besa. Apabilo anggoto besa bergerok-gerok tigo kali berturut-turut, ini membawa kepada batilah, batallah semaye kamu. Pah demo nok royak dio tak leh. Dio royak dio nok taki ngan bajo. Ha, pah nok mano? Yo bekan. Demo tu pun tak berani nok royak dio. Dio royak dio saknyo kacang-kacang, ambik bajo nok taki. Pah nok wak lano? Demo royak tak leh. Apabilo royak waktu ambik bajo nok taki. Pana-pana mu ni. Kalu kodoh hak ni tak apo ni hak ni. Kalu gata garu berapo ratuh kali, puluh kali pun ni, jange gerok ibu tapok tange ni, ni. Ha. Keno tahu gak ibu bapok weh. Nok garu le maye tu kalu kodoh hak ni tak apo ni, 100 kali tak apo ni. Jange gerok tapok tange yo. Jange gerok. Nok garu sapa 10, 20, 30, 100 kali. Syarat jange bergerok tapok tange. Kerano tapok tange dikiro anggoto yang besa. Apabilo kito bergerok dale semaye, yo batal kalu tigo kali turut-turut. Tapi yo ni yo duk gerok ni. Akhir-akhir demo tahu nok wak gano, nok royak dio tak berani, yo nok taki. Akhir-akhir sore tubik mufarakah, duk-duk lamo duo ore. Pah yo pun duk pelik. Bo yo nok tok ime, ore pakak semaye lek belake niat mufarakah bik. Yo raso pelik. Yo kato, "Hai gano piye aku nok semaye jadi tok ime, ore pakak lari bih niat mufarakah." Pah demo pun, aku nok royak pun tak keno ke mung. Kalu ku tak royak pun, ku tak keno jugok. Kalu ku royak takut mung ambik bajok nok take aku. Pah demo tu mu nok royak, mu maroh. Tak apo, ku tak mau maroh. Yo kato gining, sebab ku tak leh turut mung ni, puok-puok lain tak leh turut sebab apo? Sebab mung duk semaye, mung duk gerok lah tu eh. Mung duk gerok, duk tonyoh tange mung sok embo, piye baco Fatihah tu. Mako gerok anggoto besa tu batal semaye. Pah batal, pah demo lek belake tu, ana mung batal semaye. Batal habih ore lek belake tu. Oh gitu yo kato. Yo baru khabar. Baru sedar dio kato yo duk bergerok sakni tu lebih daripado tigo kali bergerok. Pah tu puok tino, puok jate keno jago. Le semaye, luah semaye tak jadi. Bo le semaye mulo jadi lu. Mulo jadi pelik-pelik. Kade-kade kebe pun jadi pelik. Caro baco duk luar tak ado apo, bo masuk semaye kan. A'udzubillah, muluk lah jo jadi bih. Luar semaye tak jadi. Bo masuk semaye. Au, yo bunyi mace-mace. Luah maye cubo yo baco, tak adi. Bo masuk dale semaye kan tue punyo jadi berekok lagu mano tak tahu. Ha, cubo tengok. Kade kebe pun pelek-pelek. Kade-kade caro baco pun pelek duk ghairil maghdub. Ha, duk jadi. Luah doh maye tak jadi, boleh maye pak ghairi, ghairi duk jadi. Hari tu mo semaye tu fok waswas tepi mo duo ore. Hok ni duk waswas ni, alhamdulillah. Hok tepi lek ni duk ghairil maghdub. Kito raso pening. Hok ni duk alhamdulillah. Hok ni duk ghai, ghai duk asal ku tak keno semaye hari ni. Kapek kito waswas duo-duo. Hok ni waswas di alhamdulillah. Duk lamo lah nok lagi. Kito nok rokok doh. Alhamdulillah ni ghairi, ghairi. Raso pening kito. Boyo buleh kito, alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim. Tak dok pak wokaf, tak dok pak wosar. Ha, ni buat waswas. Kemudie male ni ambo nok keceknyo masalah al-hijrah ni. Sebab gapo hati kito jadi kerah ibu bapo? Sebab apo hati kito jadi mati ibu bapo? Nah, ni kito nok kecek male ni, ma'al hijrah, kalu kito tahu kato hati kito sudoh mati, ataupun hati kito sudoh buto, ataupun hati kito apobilo sebut akhirat, raso tak dok zok mano. Kemudie hati kito apobilo sebut akhirat tak dok raso gapo gembiro mano. Beraso biaso demo sebut tak, syurgo gining, bidadari lah ning, nikmat-nikmat lah syurgonyo bermace-mace. Hati kito tak dok beraso apo. Tapi sebut dunio ke Allah, demo tomoh yo tu rumoh baru, kereto baru, raso mecak-cak-cak kito. Ni buku apo ibu bapo? Ini buku mati mato hati kito. Apobilo sebut akhirat, kito tak dok raso suko. Sebut kato kito buleh berjupo denge Allah, kito tak dok raso suko. Kito buleh jupo bertemu Allah Taala di akhirat, dapat berziaroh Allah, kito tak dok raso rama. Tapi sebut kato dunio lah, kito ramanyo, kito sukonyo, kito gembiro supo tak moh mati doh duk dunio ni. Puco mai kok mano? Puco kok mano ibu bapo buleh hati kito mati? Puco kok mano buleh hati kito tak bergerok? Apobilo dengarkan akhirat, hati kito tak dok raso rama, tak dok raso suko, kok mano? Kemudie ado daripado satunyo Syafiq, nah, daripado satu ulama, daripado Syakid Al-Balkhi, annahu qal, bahawasa dio berkato, kana Ibrahim ibnu Adham yamshi fi aswaqil Basrah. Jadi satu ketiko, ado satu Syakid Al-Balkhi, dio gi bertemu denge Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ni satu anok rajo. Anok rajo yang mewoh, yang kayo, yang mewoh di dale kotonyo. Ni, kito dengar cerito ni dulu. Kemudie Syakid Al-Balkhi gi jupo denge Ibrahim bin Adham di kedai-kedai Basrah. Kalu kito sini di kedai-kedai jabak. Mako Syakid Al-Balkhi gi jupo denge Ibrahim bin Adham. Kemudiannyo, fajtama'an nasu ilaih. Mako pakak berhimpun manusio menuju kepadonyo, kepado Ibrahim. Ibrahim ni satu waliullah. Dulu dio anok rajo yang hebat, anok rajo yang duk dale koto yang mewoh. Satu ketiko Ibrahim bin Adham, kato tok guru biaso dengar cerito duo tigo riwayat. Ibrahim bin Adham satu ketiko, dio satu anok rajo yang mewoh, duk di dale koto, kemudie satu ketiko dio suruh hambo dio, suruh ทาส dio, buatkan bata, buatkan lemek untuk yo nok tido. Ni kito nok oyak cerito yo sikit, nok oyak tok ore dulu. Kemudie Ibrahim bin Adham ni satu ore yang warik, satu ore yang warak, dan satu ore waliullah, ore kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Kok mano dio nok buleh naik martabat waliullah, nok jadi min auliyaillah, daripado wali-waliullah, daripado ore-ore saleh minas salihin. Dio ni setengoh daripado ore yang beramal ibadat kepado Allah. Ibrahim bin Adham satu ketiko, dio suruh hambo dio buatkan bata, buatkan lemek denge kapah, denge kabu. Mako hambo dio pun buatkan lemek untuk yo tido, buat bata untuk yo tido. Satu ketiko Ibrahim pun tido atah lemek, atah bata yang dibuatkan oleh gundik dio, ataupun oleh hambo dio, oleh ทาส dio. Yo pun tido. Apobilo yo tido di atah satu batal yang dibuatkan oleh hambo dio, yo berasonyo cocok di tekok dio. Kerano apo? Yo kapah ataupun kabu yo ado, yo ore panggil gapo di palo kabu tu yo adonyo, ore panggil puting-puting yo tak habih, hambo yo we tak tubik tak habih. Apobilo hambo yo we tubik tak habih tu, Ibrahim tido secak di tekok. Bahasonyo tok ado tekok. Ibrahim pun panggil, "Ya abdi, ta'al ilayya." Mu mai kok ni setah hambo ku. Kok mano buleh mu wak ni bata ni buak tubik kan puting-puting kabu tok habih ni. Nah, kerano mu wak lagu ni aku tido rasonyo tok ado tekok. Yo ore mewoh, anok rajo, ore kede be, ore duk dale koto anok rajo. Yo pukul hambo dio, yo tapa hambo dio, yo gode hambo dio, sapa berdarah-darah yang mengalir. Kemudi apabilo Ibrahim bin Adham ni, dio pukul hambo dio, yo godekan hambo dio sapa berdaroh, sapa mengalir. Ni satu riwayat. Kemudian pado satu male lepah pado yo gode, yo pukulkan hambo dio, ibu bapok deh. Male kare yo tido. Apabilo yo tido, yo mipi jupo satu ore tuo. Ore tuo sakni tu mari maroh ke dio. "Ya Ibrahim, kok mano buleh mu pukul hambo mu ni? Buleh mu gode hambo mu ni? Boke hambo mu tak ado saloh apo, cubo silap sikit yo ado puting kabu tu duk lekak di bata, mu tido raso nyocok. Kerano mu zalim terlalu, kerano mu karut terlalu Ibrahim, boke dio hambo mu wak sepenuh-penuh apo kehendak engkau." Ibrahim pun jago mari sedar mi pado tido, kaba mari apabilo yo mipi jupo satu tuo ni dah. Yo beraso takut. Yo beraso bergetah hati, yo beraso gerung, lepah pado tu yo tinggal kemewahan dio di dalam koto. Ni satu riwayat. Yo tinggalkan kemewahan dalam koto, anok rajo kemewahan, sebab dio sakni tu ore panggil sababu taubatihi. Satu sebab buleh bertobatnyo Ibrahim bin Adham, kerano mipi, dalam mipi mari satu ore tuo maroh ke dio, murih ke dio. "Hei Ibrahim, kok mano mu buleh gode dio? Kok mano mu buleh wak zalim ke dio? Boke yo wak bata wi ke mu, wak lembek gano kau deh. Sebab apo buleh mu gode dio tu lalu? Sapa dio tu berdaroh-daroh." Ibrahim beraso takut weh, beraso gerung weh, daripado ore tuo mari maroh dio. Yo pun tubik pado koto, yo tinggal kemewahe dio. Ni sababu taubatihi, sebab dio bertobat kepado Allah, yo tubik. Tinggal kemewahan dio, tinggal rajo dio, tinggal ore panggil bendo suko ele koto, yo tubik. Kato ulamonyo, Ibrahim bin Adham ni jale. Jale lakoh kampung, jale lakoh bukit, jale lakoh rebo, lakoh setiap kampung setiap rebo. Apabilo yo jupo satu pokok kayu yang besar, dio semaye situ 1000 rakaat. Nak-nak kali apabilo sapa di pokok kayu yang besar, mako dio sakni tu yo semaye 1000 rakaat. Apabilo cukup 1000 rakaat, dio sakni tu pergi kepado tepak yang lain. Pah tu demo tanyo Ibrahim bin Adham, "Ya Ibrahim, kok mano buleh engkau apabilo berjupo satu pokok kayu, engkau sakni tu semaye 1000 rakaat?" Yo kato, "Kerano dunio itu sudoh mencacatkan umur aku, sudoh mencederokan umur ku, sebab tulah aku sapa di satu pokok kayu, aku semaye 1000 rakaat." Ini sebab perkaro, sebab bertobatnyo Ibrahim bin Adham, kesilapan dio gode dan pukul hambo dio. Kemudian Syaqiq Al-Balkhi ni, yo tanyo Ibrahim. Ketiko Ibrahim mari pado Suqil Basrah. Basrah ni duk mano ibu bapok? Duk di Iraq. Basrah, kedai-kedai Basrah, Kufah Basrah ni duk di Iraq, tepak Saddam Hussein. Ore panggil satu จังหวัด daripado negeri Iraq. Supo ni kalu kito gak Thailand ni mano จังหวัด Jala setengoh pado Thai. Ataupun kito kato nah, kito Hat Yai satu จังหวัด pado Thai. Supo Iraq sakni tu satu จังหวัดnyo ialah Basrah. Mako ore-ore kampung manusio pun pakak mari jupo dengan Ibrahim di nak Basrah. Kemudian tanyo, "Ya Aba Ishaq." Demo tanyo, "Hei Aba Ishaq." Kerano anok Ibrahim namonyo hok sulung namo Ishaq. Pah demo panggil, "Hei bapok Ishaq." Kok mano weh? Yo kato, "Innallaha ta'ala," Allah Ta'ala sakni ado firman, qala fi kitabih, Allah Ta'ala ado firman di dalam Al-Quran. Tuhe firman kato nah, "Ud'uni astajib lakum." Ha, ni kito nok pakak berpindoh ni, Tuhe kato di dale Qurannyo, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kamu, mitoklah kamu, pohonglah kamu akan daku, Tuhe kato, "Astajib lakum," nescayo aku memperkenan, aku terimokan doa kamu. Pah tu caro berdoa, akik tange tu keno tok wi keno ibu bapok. Ni akik tange pun napok malah doh. Akik tange duk waktu ado tok ime duk doa, duk tok taribo. Tak sapa tanggo pertamo hok ni ambo nok royak sikit pado ibu bapok, kade-kade ore kito yo tak pehe gak sini. Yo doa ni tanggo pertamo ulamo buat ni mulo-mulo duk sini. Ni tanggo pertamo. Ni ore panggil kelah pertamo. Pah kito tak ado sapa sini tok tah poho. Tiko berdoa tok tahu apo hok. Kade-kade napok malah tok ime duk Rabbana, yo pun Rabbana atina. Napok malah doh. Pah tu nok terimo nok ud'uni astajib lakum, kamu berdoa akan daku, Tuhe kato aku memperkene. Tapi memperkene pun syarat pertamo tange nok duk sining ni. Buke duk bawoh ning, buke duk atah ribo. Ni doa tok ime duk doa tange duk atah ribo doh. Pah tok keno nge caro pah nok wi Tuhe terimo nok. Doa napok malah, Tuhe nok wi pun malah gok weh. Maye pun nok buleh gi keno tonyo-tonyo ni. Bahaso kapong tu keno tonyo, keno tene punggung. Be maye be kalu. Be maye be kalu, lamo lagi nok bih. Padahal mudo-mudo kade, semaye 2 minit sudoh. Yo maye bek no yo takut maye ceng doh yo tu. Semaye ceng jugo 2 minit. Pah ceng lagi seminit setengoh. Maye bek mano weh? Ha, ni keno kiro ni ibu bapok, kerano ku duk semaye cekak-cekak kerano ni tak dok jadi sekaro. Kijo pun napok ko payoh, duit pun napok ko payoh, kijo pun napok ko jatuh. Mung keno ingak semaye mung bek mano. Ani mung duk rak, duk gapo, duk royak banyok doh kok ore kapong ni. Pah tu duk royak banyok, duk gi rumoh pun royak doh. Babo nok wak kerano, ha, kito nok wi muroh rezeki ke babo. Pah kito tai, maye dio mung bek mano. Yo tak dok bute po ibu bapok. Hok payoh kijo, duit payoh, yo tak keno di semaye lagi ibu bapok. Oh. Nok kecek mudoh-mudoh, cubo wak semaye wi keno, doa wi keno, caro ambik air semaye wi keno, pah tu semaye wi keno. Rezeki tak payoh jamin. Nabi kato, "As-salah miftahur rizki." Semaye ni anok koci buko rezeki. Pah demo semaye tak keno. Pah nok buko rezeki ko anok koci tak dok buleh pege mulo lagi. Anok koci nok buko rezeki ialah gapo dio? Semaye. Pah tu kalu kito semaye tak betul, semaye tak keno, tak dok pege anok koci mulo-mulo lagi, pah tu nok rezeki muroh kok mano? Ha, ibu bapok keno hijroh ni. Buke kito kecek hok tinggi-tinggi, pah tu hok bawoh-bawoh kito tak ambik pado, buke dio. Sebab puok kito di hari ni nok ko rezeki, nok mudoh dale kijo, nok mudoh dale buat nego, nok mudoh dale cari make. Mulo-mulo sekali puok kito keno betul di semaye kito, supo Nabi kato, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguh amale-amale kito duk di niat kito. Semaye kito betul ke dok? Caro ambik air semaye kito betul ke dok? Caro rukuk kito betul ke dok? Caro iktidal kito betul ke dok? Caro sujud kito betul ke dok? Caro pakai kain semaye betul ke dok, ibu bapok? Keno kiro wi habih tu. Kalu tak dok kiro wi habih kan, nyanyo duk semaye cekak-cekak, tapi napok tak najah weh. Maye habih diri. Yak mudo sapa lah, napok tak jale weh. Napok tak dok berdegih, napok tak dok bergabak, berubah, napok tak dok hijroh, kijo pun kijo, buleh make gitu. Tapi kato nok lebih, nok berjayo, nok muroh rezeki, tak dok. Sebab tu ambo nok pese kepado ore Muba ni. Kalu nok wi jayo, Tok Guru pese tu kalu mu nok wi sak jayo, pah tu tok se wi lapa, tigo perkaro mung jange tinggal. Ani ambo nok pese daripado Tok Guru pese. Yo kato mu duk sakni tu rajin wi sale. Ni tigo perkaro lah sapo dio wak amak ni tak lapa. Pah tu budok mudo ko ore tuo ke pemudo pemudi ke kalu hidup tigo amale ni mano? Yang pertamo rajin wi sale. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gi rumoh demo, assalamualaikum, waalaikumsalam. Wak semaye betul doh. Pah tu amale tigo amale ni hidup. Wi sale, assalamualaikum, mitok selamat atah demo. Demo pun mitok selamat atah kito, waalaikumsalam. Yang keduo, amale yang keduo, rajin terimo kasih ke ore. Apabilo kito gi rumoh ore, demo jamu nasi kito, jamu air segelah kito, jamu womok teh sutik. Terimo kasih nah tue rumoh, terimo kasih wi loh, terimo kasih wi sing. Rajin terimo kasih. Ha, insya-Allah ore ni sakni tu tak muma lagi pulok tak lapa, rezeki dio muroh. Pah tu apabilo gi rumoh ore nok kelik, kawe mitok kelik dulu weh, ado uzur sikit demo suruh kelik. Kelik, royak ke tue rumoh. Kalu ado tigo perkaro ning di ore, ore ning sakni tu yo ore panggil, yo tak jadi susoh, yo tak jadi payoh, le rezeki yo mudoh. Pertamo yo jago wi sale, yang keduo terimo kasih, yang tigo mitok izin pado tue rumoh, pah tu keno ingak budi baso ore. Sebab tu Tuhe kato, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kamu syukurlah nikmat-Ku. Pah tu Tuhe suruh syukur nikmat dio. Pah kito nok syukur samo-samo kito. Sebab tu hadis Nabi kato, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Siapo-siapo tak terimo kasih manusio yang tulung dio, Ore ni tak bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu keno terimo kasih banyok ibu bapok samo-samo kito. Ni kan pakak duk berdeki mato leh. Dunio la ni dunio berdeki kan. Banyok berdeki puok-puok kito ni tak ikak abih. Berdeki, berdeki tak ngak. La ni ore tak deki, yo ni tak dok make po. Rumoh tak sede, make tak cukuk, demo tak deki. Kalu ore ni kijo rajin sikik, jayo sikik, naik tage sikik, mulo doh deki mari doh. Kalu ore ni hok tak sede, mutu pun gobek-gobek, mapuh tek hidup tek. Make bodo tek, ore tak deki. Tapi hok duk gi mari jupo ngan ambo ni puok kayo. Puok harto juto we, rumoh 4-5 juto, kade-kade ado perahu, ado kapa, kade-kade syarikat tu buleh puluh-puluh ribu, kade-kade keda rocek puluh-puluh ribu, hok ni mari deki lu. Ibu bapok, kalu kito duk tahun baru ni, kalu puok kito pakak duk bersifat denge hasad deki, tak kiro lah kampung Merbau ataupun daripado live kito duk denga ni deh. Kalu kito duk pakai sifat ni, ore Melayu kito tak berjayo. Kito pelik gak ore Melayu kito ni, gano banyok sangat sifat hasad deki. Kalu jua keda yo tak dok, kito tanyo keda yo ado barang, kito tak royak doh keda lah. Tak supo Arab. Ambo biaso duk negeri Arab deh, kito gi tanyo Arab keda ni. Arab kito tanyo, "Ya akhi, ya ammi, maujud indak, ada syai', ado dok bendo kito nok ni, gapo?" Misalnyo plastik, misalnyo kito kato gapo? Anda gas, di sisi angka ado gas, ado gas. Yo kato ma fi, ma indi. Yo kato keda sano ado, yo kato. Adam syui, yo kato fih, yo kato maujud gas indahu. Arab ni deh, kito tanyo keda yo bare tak dok. Pah tu yo kito tanyo keda gas lek mano, yo kato mungkin depe. Yo tulung royak pulok kato keda depe yo tu ado jua gas. Ado buleh tamboh gas. Moh kito, kalu hok kito tak dok, kito tak royak doh keda lek nu kato ado. Ni sifat ore kito. Kito keno beruboh ibu bapok. Kito keno berhijroh. Kalu ore kito ado sifat mace ni, sifat mazmumah. Ore panggil minas sifatil mazmumah, daripado sifat-sifat pesing dicelokan oleh syarak, kito kijo gapo tak najah. Ibu bapok cubo pikir ni. Sebab po kito buko keda tak najah? Kito deki demo. Sebab po kito wak kebun tak najah, bo-bo buleh, kade-kade buleh tak buleh? Sebab po kito deki? Yo nok najah ko mano ibu bapok? Kito deki ko ore, kito keno baya ngan amale. Semaye kito semaye male ni tube gi ke demo. Pahalo kalu kito semaye jemaoh di sejik 27. Pahalo 27 naye gi kepado ore kito deki. Pah tu doso hok ore kito deki tu, yo tube mari atah palo kito. Pah yo nok jayo kok mano? Yo nok najah kok mano dale nego? Yo nok najah kok mano dale wak kebun? Sebab pahalo-pahalo semaye kito, pahalo-pahalo sedekoh kito, pahalo-pahalo zikir, tube gi kepado al-mahsud, tube gi kepado ore yang keno deki. Pah tu doso ore keno deki tu, yo tube mari atah pahalo kito. Pah nok najah kok mano? Doa gapo yo tak jadi, Tuhe tak terimo. Ibu bapok keno pehe. Gano ku duk kijo tak jayo, gano ku duk kijo tak jadi, gano ku duk doa Tuhe tak terimo. Ha, mu duk deki demo. Balah ngan amale. Sebab tu ore bankrupt di akhirat ore panggil muflisun fil akhirah. Ore bankrupt di akhirat, ore keno baya amale denge amale. Sebab di pade mahsyar timbe amale pak, demo ni ado deki dok? Misalnyo Pinah ni ado deki ko Mek Ijo. Pinah deki ko Khadijoh. Mako tok timbe amale kato Pinah ni deki ko Khadijoh. Mako amale semaye Pinah tu berapo hari, berapo tahun, berapo bule. Malaikat kato gini keno tuka. Hata pahalo amale yo gi kepado Khadijoh, kejahate-kejahate Khadijoh wak ri pado Pinah. Hok ni ore panggil muflisun fil akhirah. Ore bankrupt di akhirat sebab baya amale denge amale. Kiro gi kiro mai tak dok seko buto, tak dok sikit habuk amale dio. Sebab apo? Duk deki ko ore, kato ko ore, mengupak ko ore, tuduh ore, pelago ore. Pah nok ambik pahalo mano akhirat ah? Ore panggil bankrupt di akhirat ibu bapok. Wak ni ka tak dok gapo-gapo doh. Nyo baco Quran, ngaji halqah Quran, baco Quran tak dok bereti-bereti, tapi kelik ke akhirat tak dok sikit habuknyo daripado balase amale. Ibu bapok keno ingat ibu bapok. Puok kito semuo ni, tak kiro babo, tak kiro duk bawoh betah, tak kiro duk dale getoh nung, tak kiro duk di keda ni. Kelik esok keno jupo ngan Tuhe. Keno jupo ngan malaikat. Pah tu kito jangko kito nok lepah dok, banyok gi kito pong-pong kito nok gi. La ni kito mari tigo ale je ni. Mulo-mulo ale arwah. Pindoh daripado ale arwah, mari pado ale peruk. Lepah pindoh ale peruk, mari pado ale dunio. Tuhe kato di alam arwah dano, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Ni ketiko kito duk alam arwah. Tuhe tanyo doh, "Alastu birabbikum?" Adokoh aku ni Tuhe kamu, he roh-roh? Qalu, berkato mereko itu al-arwah, bala, bahkan. Kito di dale alam roh dulu kito berjanji nge Allah Taala doh. Tapi kito mari pado alam dunio kito tok kaba. Kito tok seda kato kito sudoh berjanji kato Allah Subhanahu wa Taala ini Tuhe kito. Patuk kito semoh, patuk kito ibadat, patuk kito sunyo-sunyo, lagi pulo kito sujud kepadonyo. Tapi mari dunio ni, maye tek dok gatek, poso tek dok gatek, kato ko ore gatek. Kerano kito terlupo kato kito ado berjanji denge Allahu Taala di dale alam arwah. Tuhe kato, "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Adokoh aku Tuhe kamu, he roh-roh? Qalu, berkato mereko itu roh-roh, bala, bahkan Engkau Tuhe aku, ya Allah. Apabilo kito kato Tuhe tu Tuhe kito, pasti kito keno sujudnyo. Pasti kito keno ibadatnyo. Layoknyo kito sujud denge dahi kito dan tange kaki kito. Tapi mari alam dunio kito lupo. Sebab tu di dale qalu, bagi ore ngaji kaedoh yo tahu qalu, ore yang jawab dale qalu, waw dome jamuk. Ore yang jawab persoale Allah, ore ning mari kepado dunio yo jadi mukminun salihun. Di dale qalu, roh-roh tu yo tok jawab, kato, "Alastu birabbikum?" Qalu, roh tu tok jawab. Roh ni kato ulamo mari kepado alam dunio, dio kafirun, fajirun, dio jadi ore kafir lagi pulo ore yang jahat, ibu bapo. Ha, berpindoh kito doh, kito kecek hijroh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripado koto Mekoh mari pado koto Madinoh, kito pun pernoh hijroh daripado alam arwah mari kepado alam peruk. Apabilo duk dale alam peruk, kito 3 bule tok gerok lagi, 4 bule tok gerok lagi, 5 bule. 5 bule tu mulo-mulo bergerok, Allah Taala perintoh kepado malaikat saat itu, gapo dio? Suruh tiup roh dale peruk. Suruh tiup roh dale peruk. Mako Allah Taala kato, "He malaikat, mung tiupke roh di dale peruk bagi perempuan ini." Mako di dale sambil-sambil tiup roh saat itu, malaikat tulih. Allah Taala suruh tulih empat kelimoh. Ingat dok weh? Kito ingat dok ni? Mulo-mulo kito duk alam arwah, pah tu hijroh, berhijroh, berpindoh daripado alam arwah mari pado alam peruk. Pah tu duk dale alam peruk, malaikat tiupke roh. Allah Taala suruh malaikat tulih empat kalimat, yakni empat perkataan. Gapo empat perkataan di dale peruk? Yang pertamo, rizqun. Mulo-mulonyo Allah Taala kato, "He malaikat, mu tulih rezeki bagi si anu bin si anu hok duk dale peruk ni. Dio hidup bilo sapa mati dio, mu tulih selalu doh. Gapo hari ni yo make, gapo esok dio make, luso yo make, gapo rezeki gapo bagi dio, rizqun." Yang keduo, malaikat tulih gapo dale peruk tu belum pado yo nok keluar pado peruk. Daripado kelahire dio malaikat tulih apo? Ajal. Ajal dio mati bilo. Dio hidup saat ni ambik daripado mulo-mulo malaikat tiup, dio hidup 2 tahun ko, 10 tahun ko, 30 tahun ko, 50 tahun, ataupun 70 tahun, ini malaikat tulih siap-siap. Yang ketigo, kelimoh yang tigo malaikat tulih dale peruk. Sa'idun. Ore ning keluar mari pado alam dunio, yo bertuoh ko dio celako? Ning Allah Subhanahu wa Taala tulih siap doh. Ore ning celako ko, sa'idun am syaqiyyun. Dio tu bertuoh ko dio tu celako. Ha ni. Duo ale kito berpindoh, kito hijroh mulo-mulo daripado alam arwah. Yang keduo, kito mari kepado alam peruk. Yang tigo, berpindoh mari kepado alam dunio. Tigo alam doh ni. Dale alam dunio ni uji yang sangat banyok. Uji yang sangat banyok sapa manusio lupo diri. Sapa manusio tok kaba kato yo nok mati. Sapa manusio yo tok kaba denge rezeki. Sapa yo tomok, yo terlupo ko mati. Sapa kade-kade dio mato mengucap yo, "Asyhadu an la ilaha illallah," ataupun "La ilaha illallah." Yo nok mengucap tok leh, yo paling palo kah, kah, kah. Yo abaike. Dio tok se daripado mengucap kerano yo kato rumoh besa aku ni mu tengok dok gi. Lembu-lembu aku ni, kebun aku mu caro dok gi. Ha ni. Kito mari pado dunio, kito lupo doh kato kito janji gapo nge Allah Taala di dale alam arwah. Kito mari pado dunio, kito lupo doh kato kito duk dale alam peruk, Allah Taala tulih rizqun, wa ajalun, wa sa'idun am syaqiyyun. Kito lupo doh. Mari dunio galik lah, tomok dunio tu, kade-kade baloh adik-beradik sapa nok bede buku harto. Tanoh ado luah sejeka, bede weh. Ha, ni nyanyo ni, nyanyo ni. Pado beloh ni, sapa puok-puok majlih pun deh. Saat baru ni sapa betapa atah majlih. Puok majlih lari tubik pitu tepi. Ha, buku tanoh sedekah. Kaba dok kito ni? Ngano nyo jadi tu lalu tomok dunio supo tak dok mati tu. Supo nok pikul tanoh sekeping gi le kubo ko. Cubo pikir, cubo pikir. Kace baloh punoh adik-beradik, punoh duo beradik, kito ngan adik tu punoh buku tanoh nyo sera, ataupun tanoh sepitu punoh. Dunio sapa ke akhirat, sapa tak bekecek gi mari. Buku tanoh sekeping weh. Ke tanoh ni kito nok masuk le kubo. Cubo pikir. Pah baru ni duk baloh di majlih sapa betake, sapa betapa. Lo ni tengok majlih jale yo ado sedadu. Kenapo? Puok ni tak reti. Yo baloh yo tapa gi make lebih ngan laki, laki nyo tapa di majlih lari tak reti. Majlih wak sedadu, lo ni ado sedadu panggil duk di majlih. Ha, tak reti gi, mek garing wak nok igak, bereti weh. Sedadu mek garing wak ku ngan garing tu bereti. Nyo mah tak malu lah, puok kito duk mano nyo, aka puok kito di hari ni baloh tah majlih betake, betapa lah, tak tahu. Ngan buku tanoh secoring ataupun tanoh sekeping. Deh, pah tu keno ingat bapok piyo-piyo duk hipik paga ore tu. Akhirat isok nyanyo duk keno pikul tu. Pah nok ketiko mati, tanoh kubo tak cukup. Keno pindoh tu. Kalu sapo dio tu, peseng puok make setaro jange mai weh. Yo tengok setaro mecah lah, cak. Hei, ado bek ni weh, bapok tak tahu sini tak dok leh. Jadi kalu ko moh-moh tak leh, ado sore tu tak leh. Tengok taro ore kan mecah lah, plak, plak, plak. Sedak tengok setaro ore yo tok teruh paga yo, pah tu yo balik dek nu. Yo tak mari doh samo denga. Yo bahkan ambik dek nu. Hok pak teruh paga tu sekat tu tanoh yo. Masuk le demo ado setor. Ha ni kito keno hijrah ni. Kalu kito duk mai hipik paga demo, satu hari kito mati, tanoh kubo tu oleh ke yo lebih sebab dale tu yo boh long lagi, pah tubuh kito ado, yo keno lebih tanoh. Tapi puok hipik kubo ore ni, tanoh kubo yo tak cukup. Buleh ce kato ore ni amalan dio, ketiko yo hidup yo wah hipik paga ore. Wah hipik setaro ore. Pah tu yo nok mati payoh. Ore panggil payoh nok tubik nyawo yo. Roh yo nok tubik tu jadi payoh pun. Ha, ha, aduh, panah weh. Aduh, letih weh. Kade-kade berbulan-bulan buleh nok tubik roh. Kerano bukunyo yo hipik tanoh ore, hipik setaro ore. Nok matinyo sangat-sangat susoh. Roh nok buleh tubik. Pah tu Nabi kato nah, kalu mu nok wi tubik roh tu mudoh, mu keno bersugi. Ni sugi, kito tahu sugi kayu hok Nabi aja tu kan. Kito bersugi belum semaye. Bersugi dengan kayu, Nabi kato, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki." Nabi kato, "Laula an asyuqqa ala ummati." Jikalau aku tak bile susah, aku tak bile sukar, aku tak bile payoh di atas umatku, la amartuhum bis-siwak, nescaya aku akan titah dan suruh umat ni bersugi. Nak-nak kali semaye suruh sugi. Sebab tu dalam hadis kata, siapa yang bersugi, dia semaye satu kali, seolah dia semaye lebih pada ore tak sugi 70 kali. Tapi nak royak kata ore wah hipik pagar ore, wah hipik setara ore, ore ning payoh nak mati, roh nak keluar. Tapi bagi sapa nak wi roh mudah tubik dekat mati, ya bersugi sokmo tiap-tiap kali semaye. Tiap-tiap kali semaye sunat, semaye fardu, ya bersugi. Insya-Allah, Allah Taala wi keluarkan roh dia tu mudah. Sapa dia nak wi tule belake tak bokok, bersugi. Sapa dia nak wi tehe mata, bersugi. Sapa dia nak wi gigi tehe, bersugi. Sapa dia nak wi ore panggil rambut lambat ubek, bersugi. Sapa dia nak wi roh dia mudah tubik ketika dia saat itu keluar ataupun dia mati, bersugi. Kerana hadis Nabi, "Laula an asyuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwak." Nabi kata, jikalau si aku ni tak bile payoh, aku tak bile susah di atas umatku, nescaya aku titah mereka tu dengan bersugi. Ha deh, sapa dia tok si bokok belake tiko tuo, bersugilah. Sapa dia nak wi tehe mata, tuo-tuo pun buleh duk pakai ka, buleh baca Quran ngan tak pakai cermin mata, bersugikanlah. Sapa dia nak wi keluar roh saat ni tubuh dah, bersugikanlah. Sapa dia nak wi tehe tubuh, bersugikanlah. Banyak pulo khasiat daripada hadis-hadis yang bercakup bersugi. Bersugi zaman dulu dengan kayu arak. Tapi la ni bersugi peseng baru dengan firsyah. Apa firsyah? Beruh gigi. Ha, sebab tu kito nok beruh gigi tu salah satu daripado tehe mato, tehe muluk, tehe belake, tehe gapo semuo tu. Sugi tu ado duo bahaso, sugi rung dulu Nabi bersugi denge kayu arak daripado, nah, koto Mekoh daripado negeri Arab. Sebab tu demo gi Mekoh kito kering kayu arak, nok wak sugi setiap-tiap kali lepah semaye. Kemudie ibu bapok daripado Syaqiq kito kecek doh nah, ha, bagi puok kito kalu ado masalah gitu gini doh, ha, kito tolok kalu kito hijroh. Kalu ado ipik paga pun kito wi lah, wi ke demo lah. Mitok halal ke halal, lepah tu mitok maaf ibu bapok. Takuk gini yo, takuk kelek akhirat esok duk pikul doh tanoh. Tanoh kito ipik tu ado sekeping, misalnyo panjengnyo seto, lepah tu gi kiro gi 14 mek. Lepah tu akhirat esok kito duk cari tue, kito duk pikul. Pikul tanoh ni. Tanoh kito ipik demo tu duk nah pikul nah pade mahsyar. Pikul tanoh sekeping duk cari tue, nok wi tue kelek. Kerano apo? Kerano duk atah dunio kito ipik tanoh demo. Kito ipik tanoh demo sapa sejeka ataupun seto, panje 14 mek. Kelek ke akhirat esok duk pikul tanoh tu. Di pade mahsyar lepah pado bangkik pado kubur, duk pikul tanoh, pikul, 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 cari tue. Demo tak, mu nok gi ke mano? Ku nok cari tue tanoh ni, ku nok hata dio kelek. Nok mitok wi halal. Nok halal apo lagi kalu nok mitok halal, halal ketiko la ni ibu bapok. Belum pado kito pejam mato, tue tanoh kito ipik tu kito gi mitok maaf. Sebab apo? Sebab bertaubat yo ado duo tigo syarat. Kalu doso kito hok Tuhe kato, ba'da auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei orang-orang beriman, ha nok bertaubatlah kamu, ha nok minta ampunlah kamu, royaklah cerito kamu tentang saloh kamu kepado Allah. Tubu taubatan nasuha, sebagai taubat yang nasuha. Bertaubat kalu denge Allah tigo syarat. Kalu denge manusio pak syarat. Ha, tengok molek. Hijroh selalu tu. Kalu kito ado saloh taun lalu, taun ni Tuhe wi umur duk hidup lagi. Kalu kito ado silap ngapo denge Allah, dulu kito tinggal semaye gatik, maye tek dok gatik, poso gatik tak poso, taun ni kito nok bertobat doh nge Allah, kito nok mitok ampun doh nge Allah. Tuhe kato, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei orang-orang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah sebagai tobat yang suci, yang bersih. Tuhe kato dale satu surah lagi, innahu kana tawwaba. Sesungguh Allah Taala ni satu orang yang sangat terimokan taubat-taubat hambanya. Ibu bapa, kalu denge Allah Taala, Nabi kato mulo-mulo sekali, an-nadamah taubatun. Bermulo sesa kito, itulah dikatakan rukun taubat yang paling besar sekali. Kito duk sore kito waktu male, waktu demo tidur belako, kito bangun duk atah sejadoh mek air semaye, duk mengatak atah sejadoh, menangih nge Allah, sesanyo daripado kesilapan kito, raso sesanyo, raso silapnyo kito nge Allah, kito tinggal semaye, tinggal poso, tak baco Quran. Ya Allah, ampunlah doso, sesalah hati. Sapa mengalir air mato tok tak, tok tak, tok tak atah sejadoh kito. Male wan nasu niyamun, padahal manusio tu duk tidur, kito duk teriak nge Allah, sesanyo doso tak semaye, sesanyo doso kato kore, sesanyo doso kito sakni tu tak poso, teriak nge Allah Taala. Pah tu kito dale bertobat tu kito inqita, kito tok se wak doh doso ni. Pah kito serik doh, tak moh doh, pah doh ni tinggal semaye. Nok semaye sokmo kalu Tuhe wi ampun nok semaye mo. Kemudie syarat-syarat kito nok bertobat denge Allah, caronyo tigo syarat baru kito lepah. Yang pertamo sesa, yang duo kito jange duk kijo doso dale ketiko kito bertobat, yang ketigo kito serik doh, tak mboh doh, sesa sungguh doh, tak mboh doh, serik doh, tak mboh doh. Lah supo sore tu duk bergantung di kayu tengoh-tengoh sungai, tengoh pi air boh, lagi pulok titi tu satu titi, kemudie duk jale-jale, ore belake jatuh dale sungai, jatuh dale sungai yang kuak doh. Oh, ku sesa sungguh. Tak mboh doh, serik doh, tak mboh lalu doh ko ni. Supo tu jugo ore yang sesa pado doso. Adapun ore yang sakut denge anok Ade, haqqul Adam, yo keno tamboh pak. Pertamo sesa, yang keduo dale ketiko yo tobat, yo tok se wak doh, yo tinggal doso tu, yo putuh doso, lepah tu yo serik, paso lagi as-safhu wal afu, yo keno gi mitok maaf kepado tue hok yang dio nah rapah harto ataupun dio ipik nah tanoh sakni. Lepah tu denge puco-puco daripado Syaqiq Balkhi yo tanyo Ibrahim bin Adham, puco gaponyo buleh mati mato hati kito. 10 perkaro ibu bapa, ambo nok oyak male ni sebab apo doa kito tak terakak naik ke langit. Tak terangkak naik ke langit sebab hati kito buto. Sebab hati kito tak hidup, hati kito tak bergerak Allah, Allah, Allah. Neh, hati ni yo nok gak weh make ni yo. Ni duk jamu mulut sajo yo make pagi si kerabu sedak-sedak ngan pulut pangge dengan tupak ni. Hati kito isi gapo? Hati kito wi make gapo? Roh kito, kito wi make gapo gatik? Tak dok wi po, zikir pun malah, pah maye pun tak dok, pi sale tak dok nok sudoh, tak dok wirid, tak dok berdoa, tak dok kato po, la ilaha illallah pun tak dok kato, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah pun tak dok kato. Kemudian buto hati kito dengan salah satu daripado 10 perkaro. Yang pertamo, hati kito mati daripado Syakik Balkhi tanyo Ibrahim bin Adham. Pertamonyo hati kito mati, kato Ibrahimnyo, pertamo sekali, araftumullah. Kamu kena Allah. Kito semuo tanyo tahu Tuhe kito namo apo? Namo Allah. Tapi, walam tu'tu haqqahu. Dan padahal kamu tidak tunai, tidak beri akan haknyo, hak Allah. Kito kena Tuhe kito namo Allah, Tuhe menjadi kito Allah, Tuhe kito semoh namo Allah, tapi kito tak tunaikan hak Allah. Gapo kito tak tunai hak Allah? Tuhe suruh kito semaye, kito tak semaye. Tuhe suruh kito poso, kito tak poso. Tuhe suruh kito zikrillah, kito tak zikrillah. Tuhe suruh kito ngaji, kito tak ngaji. Oh, kade-kade ngaji setahun tak moh ngaji ko, lambak payoh. Pah ngaji sipak Usuluddin mak doh, sipak 20, oh, sosoh ngaji sipak 20 payoh. Mano wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadith. Wuh, payoh, payoh. Sosoh ngaji, ngaji qul huwallahu ahad pade. Ni, pah tu fok sere-sere, fok seteru-seteru tu, sosoh ngaji sipak 20 payoh. Tu falsafoh tu mano? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah. Ui, payoh. Wujud artinyo ado, ado Allah tak supo ngan kito, ado Allah zat. Payoh, payoh. Kito pege qul huwallahu ahad so di. Awak sedak nak pege qul huwallahu ahad so. Demo tahu dok ahadun ni martabat sapo? Demo tak reti. Ahadun dengan wahidun yo tak supo. Sungguh kato lafaz ahadun makno satu, wahidun makno satu, tapi martabat ahad, ahad ni martabat sapo? Pah tu kito tak dok keno ngaji doh sipak 20, daripado wujud, qidam, baqa tak dok keno ngaji. Pah tu hadis Nabi kato, awwaluddin ma'rifatullah, awal-awal ugamo, tunje ugamo ialah mengenal Allah. Pah mu nok tinggal sipak 20. Awwaluddin, awal-awal ugamo ialah ma'rifatullah, ialah mengenalkan Allah. Pah tu lah hadis Nabi kato tu, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapo yang kena diri, yo kenalah Allah. Pah tu kito nok kena diri, kalu kito tak ngaji, tak kena diri. Ha, sebab tu, Tuhe suruh kito ngaji, kito tak ngaji. Tuhe suruh kito belajar, kito tak belajar. Tuhe suruh kito wak amal, kito tak wak amal. Tuhe suruh kito semaye, kito tak semaye. Ni makno kato, araftumullah, kamu kenalkan Allah, tapi kamu tak tunaikan hak Allah. Di satu, doa kito Tuhe tak terimo. Ini salah satu, hati kito jadi buto, hati kito jadi tak tergerak. Kalu ore sebut akhirat tak beraso po. Tak dok beraso suko dengan buleh kito berjupo dengan Allah, buleh temu ngan Nabi, Nabi kan syafaat kito di pade mahsyar, kito tak dok beraso po. Pertamo, sebab bukunyo hati mati. Yang keduo, hati mati ni sebab gapo dio? Qara'tumul Quran. Ni sebab puco-puco hati mati ni. Qara'tumul Quran, kamu bacokan Al-Quran. Pakak baco Quran belako, ya Quran baco. Walam ta'malu bihi, padahal kamu tidak beramal dengan dia, dengan Quran. Quran Allah, sekadar-kadarnyo surah Quran, baco Quran tu bunyi liti, bunyi taje, bunyi fasih, bunyi lacak lo dengan hukum tajwid malah kato apo? Ikhfa, iqlab. Kade-kade sapa 14 qurra, 14 qiraat, tapi beramal ngan Quran tak dok. Quran banyok katonyo, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Quran kato semaye seore dapat mencegahkan seore daripado bendo-bendo fahsya, bendo-bendo tak molek. Tapi dengan Quran royak mari suruh kito semaye, tapi kito tak semaye. Quran royak mari suruh kito sakni taat pado duo ibu bapok, kito tak taat. Quran kato mano? "Wala taqul lahuma uff, wala tanharhuma, wa qul lahuma qawlan karima." Ni Quran kato. Ha, pah tu kito beramal dok? Lah ni banyok tak beramal, dengar ore tuo kato, "Au." Ore tuo kato gi setawe, tak mboh balah mek oh. Ni. Quran kato, "Wala taqul lahuma uff." Mung jange kato kepado ibu bapo kamu lafaz uff. Apo uff? Yakni kelimoh yang membawa pado menyakiti ibu bapo. Pah budok la ni kila main, yo, manih-manih main. Ayoh kato, "Weh, gi keda seta beli kok tu, kok nak beli bare di keda." Malah yo, malah yo, malah mek, mek gi beli diri takde. Ni takde ngan talipong ni. Kawe dok lekak FIFA ni. Pah la ni king mano dok cari ambo lah ni. Baru ni mai cari ambo lekak king selok. Pehe dok selok, selok sapa ketuo. Tike judi dale talipong kaba ado ibu bapo ni. Baru ni mai cari babo-babo nok wak gumano nok tino melekak king selok. Selok sapa ketuo, semaye-semaye pun dok. Duit tu selok doh. Tue pun selok jugok, tak semaye lekak king selok. Hok FIFA tu bede yo bong, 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 bong. Pah tu budok pelaja ambo sore baru ni tu. Ayoh gi jadi gapo, gi keluar dakwah. Anok duk rumoh. Pah yo lekak game FIFA. Pah tu nyo kutik-kutik abih duit ayoh yo jadi tok ime. Kotek bukah gapo, bokeh abih tong peti-peti hok ayoh yo taruh duit sejik. Bukah abih. Wak gano nok beli bede hok zoom mari dale talipong 15,000. Kaba oi. Pah tu mai royak ko ambo, yo tak apo, he, anok ambo ni teruk weh, sapa duit sejik punyo korek dio wak beli bede, beli bede. 15,000 duit ayoh taruh dale peti tah abih licing. Wak ano wak beli bede dok mai dale talipong. Pah baru ni budok tino mai jupo ngan ambo, mok yo lah royak yo tak tahu lah. Lekak game lagi. Dah duk main tu lagi ngan ore tuo tak kecek. Ha, oh dok tu. Ore tuo royak gapo? Oh. Pah beramal denge Quran, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Tuhe kato mu jange kato uff kepado ibu bapo kamu, wala tanharhuma, mu jange duk jerehek bagi ibu bapo. Tak mboh mak yo, tak mboh yo, tak mboh gi diri. Ha ni gapo ni? Beramal denge Quran puak-puak kito belako. Pemudo-pemudi ni. Kalu nok wi berkak, kalu nok wi jadi berjayo, kalu nok wi jadi hidup di dale hidup yang berbahagia, jange kito duk kato uff kepado ibu bapo kito. Kalu kito kato uff, perkataan tu menyedih hati bagi ibu bapo kito, takut-takut kito mati tak leh nok mengucap wal iyazubillah. Ha ni banyok ni. Oh, banyok ibu bapo nak-nak minggu duk jupo ngan ambo ni, kade-kade ni lekak game, kade-kade ni anok tino tak kecek ngan ore tuo, kade-kade kelik kijo pengak masuk dale bilik katuk pitu selalu doh, ore tuo tegur gapo pun tak kecek, maso kiak ngan ore tuo. Pah hidup nok berbahagia ibu bapo. Adik-adik semuo nok hidup berbahagia dok? Kalu kito duk ngan ore tuo lagu ni, adik-adik semuo, hidup kito tak berkak, hidup kito tak najah, waklah kijo apo pun duit tak lekak adik-adik oh. Deh, kalu adik ado depe ni, adik-adik, pemudo-pemudi, kalu kito duk bek ni, duk pese ni denge ibu bapo kito, mako kito hijrohlah pado male ni. Kalu kito denga doh, kito beramal denge Quran tu, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Berpindoh puak kito. Deh, kucuk ore tuo, kucuk tapok kaki ore tuo, kucuk pipi ore tuo, kucuk dakak ore tuo, saye lebih daripado apo-apo lagi. Tapi budok la ni yo tak kiro, asal buleh kehendok dio, ore tuo kato gapo yo tok denga doh. Sebab tu ore la ni tak berkak, sebab tu ore la ni tak naik darjak, sebab tu ore la ni tak naik peringkak. Sebab apo? Sebab dio sak ni tu ore panggil tak taat kepado ibu bapo, pah yo tak paka denge Quran hok yang dio baco. "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma." Sebab tu doa yo tak akak naik ke langit, tak naik. Bo-bo nok naik, malaikat rembah atah palo dio gini. Bo-bo doa yo mitok, malaikat rembah atah palo. Sebab apo? Yo telekak buku dio, yo jerehek, yo wak perkatae dan pulok yo buat perkaro yang ibu bapo dio sedih. Yang ketigo, sebab apo doa kito tak diterimo? Sebab apo hati kito buto? Yakni idda'aitum hubba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu. Ni salah satu hati kito buto, ibu bapo. Salah satu daripado hati kito jadi buto, hati kito jadi mati, apobilo denge akhirat tak ado raso suko. Tapi tengok paro-paro sahabat daripado Abdurrahman bin Auf, daripado Saidina Abu Bakar, apobilo denga Allahu Akbar, Allahu Akbar, hati Abu Bakar hangit, bergelegok geleg, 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 geleg dale hati. Kato ulamo, kalu ore duk tepi Abu Bakar, bahu hangit hati Abu Bakar. Kenapa? Min khasyatillah, daripada takut kepada Allah. Ni hati mereka apabila dengan nama Allah, apabila dengan zikrillah, apabila dengan kebesaran Allah, hati mereka gelegak weh, hati mereka berasa seperti puyuk duk gelegak glek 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 glek. Tapi kenapa kita dengan Allah, dengan ore be tak rasa apa? Ko ore be ko sedak buah, ko ore be ko sedak tolak haji weh. Sebab apa? Sebab hati kita mati. Mati buca ni kita kenal Allah, tapi kita tak tunai hak Allah. Kita baca Quran, tapi kita tak beramal dengan Quran. Lepas tu kita saat ni idda'aitum, kamu dakwa, kamu mengaku, ngaku gapo? Hubba Rasulillah. Kamu dakwa kata kamu kasih ke Rasulullah. Allah, Rasulullah tak dak doh nabi kami. Tak dak doh rasul kami. Mendakwalah, tapi mulut sehari sebut nabi tak dak weh. Demo tanyo mung ngan Rasulullah ke nak? Oloh, kawe tak dak doh. Kawe kasih Rasul, kasih Nabi, Nabi Muhammad kawe kasih tak dak doh lebih pada ore lain. Tapi le sehari sebut Nabi sekali tak dak. Pah tu, dale semaye yo tak semaye. Pah yo nak sebut Nabi kok mano? Semaye pun yo dak. Pah tu kalu ore semaye limo kali sehari, mujur jugo dale tahiyat yo buleh baco. Nah, selawat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Pah tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yo buleh baco jugo selawat. Pah tu kalu ore tak semaye, dia mengaku, dia mendakwa, kata dia kasih ke Rasulullah, tapi dale sehari tak sebut Rasulullah. Kama dia sat ni, wa taraktum sunnatahu. Dia dakwa dia kasih ke Rasulullah, tapi sunnah Nabi dia tinggal belako. Mano sunnah Nabi hok dok turut, bini pak hok dok turutnyo. Kawe nak bini pak sunnah Nabi, wak nafsu yo kene. Hok nafsu yo kene Allah nyo royak sunnah Nabi jugo. Puak bini pak. Kawe turut sunnah Nabi semaye dak. Jemaah dak. Wak baik ngan ore pun dak. Tapi bini pak kawe keno turut sunnah Nabi. Belana. Ha, dari mata anak membini pak. Satu. Kisi pertamo. Ado tigo lagi. Yo bini duo. Lepah bini duo, bini tigo, lepah bini tu bini pak. Payoh tu kawe pege ngan ayat, mano ayat? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulasa wa ruba'. Yo pege sangat ngan ayat ni weh. Ayat bini pak ni. Yo kato sunnah Nabi. Kito apo buleh nak pege ngan sunnah ni? Ha, dio pege ni, fankihu, Tuhe kato berkawinlah kamu. Ma taba lakum, barang yang terbaik bagi kamu. Gapo dio? Minan nisa, daripada ore betino. Perempuan, perempuan hok baik, mu nikahlah. Matsna, duo. Wa tsulasa ataupun tigo. Wa ruba' ataupun empat, mu nikah lalulah. Tapi Tuhe kait lek belake tu, perhati ayat tu. Kemudian fankihu, kalu tengok pada asal ayat fi'il amar, tunjuk tahu wajib, tapi buke wajib kerana ada sarifun akhar, ada dalil yang membalik kata buke wajib bini empat tiko ni. Itu ditakwilkan oleh ulama-ulama al-mufassirun kata fankihu ma taba lakum ni sunat kalu mung tu kuaso. Tapi tengok ayat lek belake kata fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Maka jika takut kamu, bahasa kamu tak leh nak adil pada bab qismah, pada bab gilire dan nafkah dan belanja, bini sore jadi, ha? Ha, tapi kata sunnah Nabi pah banyak ke puak bini lain tak betul sore abo. Dok gi ko hamba tu tak betul sore abo, bini mudo mai royak. Babo nak wak gano, ambo nikah ni mok mudo. Pah tu abe ambo tu dok nikah tu, yo kato mulo tu nak caro molek lah ni, ni bule tak dak mari lagi ni. Tak dak mari lagi, dok ngan mok tuo, tak dak mari-mari ngan ambo, mari pun selisih, tak mau tengok ambo. Mari dok seta pun gi berat. Pah ni qismah tu dak ni. Kade-kade dok ngan mok mudo, tak dak gi tengok jengok lasung mok tuo. Ha. Ni dok banyak jadi ni. Kade-kade mok tuo mai bare, mok mudo tok laki tak gi nah. Kade-kade mok mudo mai bare, tok laki tak gi lasung, bagi mok tuo deh. Mutu start tak hidup. Yo tu start cekak tak hidup. Kade-kade start buleh tapi beria tak leh. Ha, ado jugo weh. Yo kato start doh, beria tak leh, setok. Ha, banyak mace weh. Kade mok mudo mari kato lek ni ka, bo mari lek ni tu, mari tek-tek gitu yo, bo tu ka tak dok wak po yo tu. Saye gak kito yo kato. Mutu kito dok taruh dok cek nyo hari gak doh, kito basuh siap doh dok naik yo doh. Tapi demo tak dok naik, rugi gak. Ha ni mace-mace. Sebab tu ore panggil kito turut sunnah Nabi. Gapo sunnah Nabi berapo? Apabilo bertemu, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nabi kato dale hadis, ifshus salam. Hendak mempermasyhur oleh kamu akan salam. Apabilo kito jupo samo kito, assalamualaikum, demo jawab, waalaikumsalam. Kalu kito gi pak limo tujuh ore, kito wi sale, assalamualaikum, dale sore ramai jawab sale, mako mado doh. Ini sunnah apo? Sunnatu Rasulillah. Tapi puok kito tinggal belako ni. Weh, nok gi mano? Motang, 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 tak ado tahu. Assalamualaikum doh. Weh dulu. Minoh nok gi mano Minoh? Kalu doh lah, lah nok gi mano lah? Kawe gi motang weh, tak ado tahu. Assalamualaikum lah, gi mano weh? Waalaikumsalam, kawe motang lu weh. Hengo lah sikit. Ni dok weh, weh. Jupo kedae apo weh, weh. Nok wi sale tak leh. Ha ni pelik ni, ni sunnah Nabi kito tinggal. Pah sunnah Nabi apabilo kito wi sale. Pah kito wi sale, pah tu kito gi jawab sale pulo. Wi sale, assalamualaikum. Pah tu demo jawab, waalaikumsalam. Kito gi yaltaqiyan, bertemu duo oleh gapo? Oleh gapo? Oleh duo ore Isle. Pah tu Nabi kato nok, mu jange bercerai lagi, mu kato, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ingat ibu-ibu, bapa, hok ni Nabi tak biaso tinggal. Apabilo yo wi sale assalamualaikum, mako sedaro kito jawab waalaikumsalam. Pah tu kito gi jawab sale. Pah jawab sale tu salah satu daripado duo ore baco nah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Baco doa tu lah. Doa ni kito ingat belako apabilo wi sale assalamualaikum, waalaikumsalam. Baco doa ni, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mako sebut hadisnyo, di dale hadis azkar katonyo, selamo mano duo ore ni tak cerai, selamo tulah doso duk gugur beberak, beberak, beberak. Doso gugur di antaro duo muslimani yaltaqiyan wa yatasafahan, yakni duo ore Isle bertemu wi sale, pah tu jawab sale, selamo mano duo ore ni tak bercerai, tak becat, doso dio duk gugur beberak, beberak. Doso duk gugur belak, belak, belak. Ha, pah rugi ke ibu bapa? Kito jupo samo sedaro pagi esok, kito nok gi motang ataupun beli nasi kerabu kedae deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelek amah lalu esok. Ni sunnah Nabi. Ore panggil salah satu daripado doa Nabi, doa bagi Allah Taala tak terimo, sebab kito tinggalkan sunnah Nabi, kito tinggal caro Nabi, kito tinggal caro hidup Nabi. Ini salah satu jadi buto hati kito, ataupun doa tak diterimokan oleh Allah. Esok kito pakat berubah lalu doh. Kito berhijrah. Apabilo kito jupo di kedae kopi, assalamualaikum Sing, assalamualaikum Idah, assalamualaikum Dullah. Dah, pah tu jawab sale. Nabi kato muslimani yaltaqiyan, duo ore Isle berjupo, pah tu dio berjawab sale, pah dio berdoa lah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Oh, Nabi katonyo ore ni, lamo mano yo duk pege sale, lamo ngan sayo, sero weh, bedakak doh. Doso yo gugur beberak-beberak. Ha, lamo mano tak pecah langit, lamo mano tak becek, doso duk gugur selamo tu lah. Ibu bapa gi wak amal ni sunnah Nabi. Kalu kito nok wi ore ni, nok wi kito tak buto hati, tak mati hati, kito pakat gi wi sale, kito mengikut sunnah Nabi, pah sunnah Nabi banyok. Wi sale sunnah Nabi. Pah tu kito jupo senyum muko. Ha, ore panggil gapo? Taliqil wajhi. Taliqil wajhi gapo? Manih muko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dale wi sale tu manih muko. Mako manih muko ni Nabi katonyo sedekah. Sekali kito manih muko, kito dapat satu sedekah. Buke sedekah keno duk wi duit sokmo ibu bapa. Manih muko tu pun ore panggil satu sedekah doh. Jupo samo-samo kito pagi-pagi, kito beri sale, pah tu manih muko, dapatkan satu sedekah daripado Allah Subhanahu wa Taala ibu bapa. Ha, deh. Kalu kito tak mahu mati hati, yang tigo kito ikutkan sunnah Nabi dan jange tinggal. Sunnah Nabi banyok. Masuk sejik kaki apo? Kaki kiri, kaki kane. Ha, masuk sejik masuk kaki kane, kaki kiri. Yakni masuk kaki kane. Pah tu masuk kaki kane, baco gapo? Allahummaftah li abwaba rahmatik. He Allah, mitok mung bukolah bagi aku nok masuk sejik ni, ya Allah. Abwaba rahmatik, akan segalo pitu-pitu kesie belah Engkau, segalo pitu-pitu rahmat Engkau. Ning dok masuk tak dok kiro, kaki kiri pun masuk kane. Tapi sunnah Nabi ke, masuk masalah le sejik, kito holokan kaki kane, mako kito nok masuk baco doa dulu. Hok Nabi aja, Allahummaftah li abwaba rahmatik. He Allah, mitok mung bukolah bagi aku segalo pintu-pintu kerahmatan, pintu-pintu kasih sayang daripadamu, ya Allah. Ha, sunnah Nabi dah. Jange duk tinggal. Pah tu masuk le sejik pulok. Kito tak karik mano, kade-kade masuk sejik ibu bapok, duk selalu doh. Ha, pah mano kito nok besa sejik rumoh tu, eh? Kecek sedak innama ya'muru masajidallah. Kito keno besa rumoh Allah, kito keno imarah rumoh Allah. Tapi masuk sejik tak maye sunat. Ni ore panggil buke sunnah Nabi. Sunnah Nabi apabilo jakoh kaki kane masuk sejik, lepah daripado tu kito semaye dulu. Belum nok semaye, kito niat gapo? Sajo aku iktikaf di dale ini masjid kerano Allah. Buleh pahalo dok? Buleh pahalo. Itu sunnah Nabi. Ha, deh, masuk sejik niat iktikaf, sunnah Nabi. Lepah pado iktikaf siap, usalli sunnata tahiyatil masjidi rak'ataini lillahi ta'ala. Sajo aku semaye sunat tahiyatil masjid duo rakaat kerano Allah. Ha, tu caro sunnah Nabi lah. Kalu kito tokse wi buto hati, pah tu doa ketiko kito akak nok wi Tuhe terimo, kito keno jago sunnah Nabi. Ha, dah semaye sunat tahiyat masjid. Ha, sunat nok besa sejik. Ini kalu kito nok wi Allah Taala akak doa kito, tokse wi mati hati kito, kito keno, kito dakwa kasih ke Nabi, tapi kito tinggal sunnah Nabi. Yang keempat, idda'aitum adawatasy syaitan wa ata'tumuh wa wafaqtumuhu. Jadi kamu dakwa, kamu mengaku kato syaitan itu seteru kamu. Sete ni seteru kito belako, tapi kito taat apo yang sete suruh. Sete kato, oh, semaye sore, ha, tak po, rajin gi sejik wak apo nyo, maye di rumoh pun soh, ha. Ni sunnah sapo ni? Ni jale ni sapo ni? Ni jale syaitan ni. Sete kato, kace gi sejik wak apo? Kito maye di rumoh pun soh. Rumoh kito pun tempat cuci pun tak ti gi sejik. Yo duk bisik telingo kito. Yo duk kecek telingo kito, tokse wi kito gi sejik. Sebab apo? Sebab kito dakwa kato sete tu seteru kito, tapi sentiaso kito taat dio. Yo kato toksoh maye sejik, kito tak gi sejik. Yo kato toksoh maye jemaah, kito tak maye jemaah. Pah maye di rumoh dio piyoh tak paka, baju tak paka, paka kain sarung. Pah tu lek belake selik piyoh weh. Oh, ado gi zame ni. Ado dak ingat fok-fok nyadak ta melu kut ta ni. Baju tak paka. Piyoh pun tak paka, kelik bende tengoh-tengoh hari. Pah tu paka kain sarung sajo, bobo lekak betih kain sarung. Pah tu piyoh tak paka, baju sakuk tak paka. Kade-kade tudung kain sube. Pah tu lek belake tu takut napok lube punggung tu, lube belake nyo selik piyoh celoh tu lah. Ha, guno weh. Ni rung dulu lagi ni. Pah tu puak kito di Kampung Meba ni, duk rung tu lagi. Kan kito duk zame tu lagi. Ning zame baru doh, zame moden doh. Ore hijroh gi kepado baru belako, gi pado moden, sosial pun baru belako doh, ore panggil mobile tak gapo, talipong pun tuka habih doh lagi. Dulu Nokia tu habih diri doh. Lah ni ore tak paka doh Nokia, mapo kong doh lah ni. Ore paka mano? Ha, handphone tak handphone, Oppo tak Oppo doh, Vivo tak Vivo lah ni. Pah kito keno tuka tek lah. Talipong pun bertuka gati doh. Pah tu kito pun keno tuka gati. Deh, sete tu tak leh semaye jemaah, kito gi semaye jemaah. Satu ketiko nok kato sete ni haru sangat, yo kaca sangat. Ikut doh kito nok ngaji, tak wi ngaji. Yo tahu ore ngaji ni masuk syurgo. Pah yo tahu cerak yo masuk nerako. Pah tu puak mari denga ceramoh, kito tak tahu hok mano duk nyenero, tak tahu ni. Kade napok zok denga babo ngaja tu, ceramoh sedak lu, sedak babo. Terus duk ngeroh doh tengoh denga ceramoh. Kito kan mau denga sungguh, tagi nyo jua tuok doh pah ceramoh tagi. Ha. Sete ni yo panda. Kalu duk le sejik, yo nok masuk le sejik tak leh, yo holo tukak yo gi. Cih, tek di pingge. Ai, sakit pingge, tubik luar tak. Kade-kade duk dale pingge, duk dale mesjid, nok masuk tak leh, masuk tak leh. Ya Allah, tukak yo tek celok di mato kito nguak ngatuk gi. Ha. Sete ni yo tak suko kalu jale untuk gi pado Allah, kalu jale Rasulullah, jale-jale Nabi, jale-jale Allah, yo tak suko. Kalu jale masalah ngaji, yo tak suko. Jale duk wak jemaoh dale sejik, yo tak suko. Kerano yo tahu jale-jale ni ore panggil jale untuk nok gi ke Allah, jale untuk nok gi kepado syurgo Allah. Apabilo jale nok gi kepado syurgo Allah, yo sangat-sangat tak berkene. Yo sangat-sangat tak suko kerano perkaro ni akan bawok manusio selamat daripado nerako Allahu Taala. Kemari kito dakwo kato sete sederu kito, tapi kito turut yo belako. Tu kan ore ngaja sejik kito tak mari. Ore maye mo'oh kito tak mari. Ore wak halqah Quran sejik kito tak mari. Pah ni kito turut Nabi ke turut sete? Kito kiro diri. Tapi nok royak kato kito dakwo kato sete seteru kito, seteru madu kito, musuh kito. Tapi apo hok sete seru kito turut belako. Yang kelimo, sebab punco hati kito mati, doa kito Tuhe tak akak, doa kito Tuhe tak terimo. Idda'aitum dukhulal jannah. Kamu dakwo kato kamu buleh masuk syurgo. Walam ta'malu laha, dan kamu tidak beramal keranonyo, kerano syurgo. Masuk syurgo emang, oh, kawe bahaso Arab, kawe masuk syurgo. Tapi amale syurgo tak ado wak apo, Quran tak baco. Sejik tak mari, jemaoh tak mari, jemaah pun kalu ado jemaoh nok cukup tigo kali, baru napok timbul sekali. Ado gak wak amal sini ni? Tok Ime tengok tigo, nah, duo Jumaat tak mari, tigo je hari ado, duo Jumaat tak mari, kali tigo napok timbul tolong. Wak amal ore panggil takut yang tigo tu takut jadi tando munafik. Deh, boh tak tu deh, nok cukup 3 minggu kan, yang mari minggu tigo takut jadi munafik ni. Ha. Yo dakwo, yo mengaku kato dio tu akan masuk syurgo. Tapi yo tak ado beramal untuk cadengi masuk syurgo. Pehe dok? Kito nok alim tapi kito tak ngaji nok wi alim. Kito nok kayo tapi tak ado wak kijo untuk nok kayo. Ni nok masuk syurgo tapi tak ado wak cadengi untuk nok masuk syurgo. Pah buleh masuk syurgo? Supayo ni ngena mu tak kijo, kawe tawakal Tuhe. Tawakal noh. Kalu Tuhe nok wi kayo, kayo. Tuhe tido pukul 9, 10 tak bangun lagi. Nok kayo. Asbab-asbab tawakul dio. Asbab-asbab tawakal dio tawak. Mano? Ketiko Jibril dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketiko Isra dan Mi'raj, mari pado Mekah, sapa Madinah, sapa Baitul Maqdis, Jibril kato, "Ya Muhammad, angkat tambak celah borok di batu tu." Nabi tawakal Tuhe. Ai, Jibril kato, mu duk tawakal, tawakal pun Muhammad, mu keno buatlah asbab tawakal. Apo asbab tawakul? Yakni mu keno tambaklah borok tu di batu. Ning tuwe nok kayo, malah kijo. Kijo 3 hari berhenti sebule. Ha. Nok alim duk pondok malah, malah mengapa, mengaji pun malah tido. Demo terano mu tido sokmo mengapa-ngapa. Kawe yakin Tuhe, tawakal, kalu Tuhe nok alim-alim tu, ilmu tu gedung tah palo kawe. Pah puak malah kijo, apo tu takut timbul jadoh duit wah. Ha ni. Tuwe ange dan dakwo kato masuk syurgo, tapi amalan-amalan cadan dan persiapan untuk masuk syurgo tak ado. Semaye malah. Baco Quran malah. Ore halo sebeh kutik lepau sebeh habih. Demo kelik buah sebeh Mekah nyo, niat nok wi ko Minoh, niat nok wi ko Fauziah, niat nok wi ko Biboh deh. Beli Mekah tadi. Wah, kito niat ku wi ko Buni Moh, ku wi ko mu Biboh ni. Minta mudah-mudah ngatik. Sehari duo tu napok wah sebeh lepah minggu. Nah, bidoh saudoh kelik Mekah mano wah sebeh ku wi. Eh, ku tak tahu, terlupo tok mano dah. Ni, wah sebeh ni. Pege wah sebeh baso panah, tange gata tange ni. Supo ore tak beso kelubung, detok kain kelubung tah palo, lo berat lebih pado bukik ni. Supo ore tak beso pege sebeh, ko tak leh pege wah sebeh, baso berat. Pah nok masuk syurgo, tapi amalan cadangan untuk syurgo tak ado. Semaye pun kure. Sudoh semaye wi sale selalu bikah bangun. Wirid-wirid la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Pah tu ambo nok pese akhir ni. Ambo doh mau kecek kat 2 je dah ni. Pah puak ni tido dah puak ni. Tido dah weh. Sedak sikit kito pun nok ceramoh sedak sikit. Ambo nok pese duo amale, satu amale. Sapo dio nok wi malaikat mari jago dio. Satu amale dak payoh buat apo. Ha, ok sikit, sabar sikit pah maye. Lepah subuh baco, La ilaha illallah. Buat wirid. وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. Amale ni, hok kito dok baco samo. Wak wirik pah subuh. Lepah subuh baco La ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Allah Subhanahu wa Taala akan wakil satu malaikat, satu rasul dia. Satu malaikat mai duk ngan kito, wak tuko seputung, wak mintaqar. Bahasa Arab panggil mintaqar. Ini ada sebut di dalam hadis Nabawi dan Azkar Imam Nawawi, sapo-sapo dio wak amal la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, ala kulli syai'in qadir 10 kali pagi. Allah Taala akan utus satu malaikat mari duk ngan dio sapa waktu pete. Ha ni, sapo dio wak amal ni. Wak amal sungguh lah, patut amale la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ni, amale ore buat haji ketiko duk di pade Arafah. Amale paling lebih sekali bagi hujjaj yang ada fi yaumi fi ardi Arafata, pada bumi Arafah, amale ni lah ditutup oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak-banyak hari Arafah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa ala kulli syai'in qadir. Sapo yo baco pagi, Allah Taala baco, yo baco 10 kali. Hok Nabi royak, pagi baco cukup, bilo cukup nah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa ala kulli syai'in qadir. Bilo cukup 10. Nabi nok adadnyo asyarah. Bukan aqal min asyarah, bukan aksar min asyarah, bukan kurang daripada 10, bukan banyak daripada 10. Nok 10. Sapo dio baco 10 pagi, Allah Taala akan hata malaikat satu ore mai jago dio wak tuko. Kalu sete nok masuk ganggu yo, malaikat ambik tuko ni katok palo sete, pam. Sete lari bung. Sapo dio hidup nok wi malaikat jago dio gi ke mano situ sini, malaikat bersamo ngan dio, baco pagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Pah subuh. Pah tu nok wi malaikat jago dio pulok waktu male lepah pado maghrib sapa subuh. Yo baco lepah maghrib 10 kali pulok. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Makno kito baco pagi, malaikat bersamo kito sapa pete. Kalu kito baco 10 kali lepah maghrib, malaikat bersamo kito, mek daripado lepah maghrib hinggo sapa ke subuh. Malaikat duk wak tuko, malaikat mai ganggu, pau, katok. Malaikat mai bucu ni, pau, katok di malaikat. Kalu sapo dio nok wi jadi khadim dio, pengkhidmat kepado dio daripado malaikat, kama di kito baco pah subuh, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali, pah tu kito baco beloh pete pulok pah maghrib pulok. Kalu raso tak nyato, gi tengokkan dalil ini di dalam kitab Al-Imamun Nawawi fi Kitabil Azkar, dalam kitab Azkar bagi Imam Nawawi. Pah tu yang keene. Ha, deh. Ore yang Allah Taala membuto hati. Ore yang Allah Taala mati hati gawa, idda'aitumun najata minan nar wa ramaitum fiha anfusakum. Kamu dakwo, kamu mengakukan diri kamu lepah pado nerako. Kito tahu kawe lepah nerako sebab kawe mari semaye pun seminggu sekali. Aduh, sedak yo. Ore duk mari hari-hari, yo tak jamin diri masuk dale syurgo. Lepah pado. Yo mari kade-kade seminggu sekali, tak apo lagi seminggu. Hok setahun sekali mari semaye rayo, yo beraso yo lepah pado nerako doh. Mari hari rayo Jemaat tak mari. Jemaoh tak mari, pah yo jadi gulunge mano tak tahu. Ado kak ni sebahaso ni. Deh, ado sebahaso manusio ni, tak mbuh Jemaat, tak mbuh jemaoh. Pah tu kutik baloh ngan tok ime. Tak payah, yo mudoh tak nok baloh ngan sejik kito, pok kito ni mudoh. Dio wak tak keno, tok ime wak tak keno, lah baloh, tak mbuh gi doh sejik. Ha, jadi mudoh. Nok baloh ngan sejik mudoh weh. Ngan ore lain tak madoh nah, ngan sejik mudoh nok baloh nah. Pok tok ime wak tak keno sikik gapo itu ni, mulo nok baloh tok ime, baloh ngan sejik. Yo dakwo, yo mengaku kato yo lepah pado api nerako, tapi dio melota, mencapok diri dio masuk ke dale nerako Allah Subhanahu Wa Taala. Mano yo capok diri dio? Tak semaye. Ha, tu ore panggil capok diri dale kebinasae doh tu. Tak semaye, kato kerano tak semaye. Kawe semaye jugok minggu kali Jemaat. Demo tepi moh kawe Jemaat tak gi. Yo duk gaduh tu weh. Yo ore kito buku akhirat, kito keno tengok ore lebih pado kito. Jange duk tengok ore kure pado kito. Yo baru kito nok kuat amale. Kito tengok kito de doh Jumaoh. Demo tu lepah Jumaoh yo de baco Quran lagi. Pah Jumaoh yo de wak sunat lagi. Male yo qiyamul lail lagi. Seminggu duo kali yo de ngaji kitab lagi. De mari sejik ngaji di sejik, ngaji halqah Quran lagi, ngaji kitab. Hak akhirat kito keno tengok ore lebih pado kito. Jange kito duk tengok ore bawoh pado kito. Ni duk tengok, kawe mari gak jemaoh duo kali sehari. Demo tepi moh kawe. Tak dok mari langsung. Mari jemaat yo sejik. Kito duk tengok ore bawoh. Yo tak supo, sebab tu Nabi kato, buku akhirat kito keno tengok ore lebih pado kito. Kito tak de jemaoh, demo de jemaoh, nok wak lagu mano kito de jemaoh. Demo de ngaji Quran sejik, kito nok wak lagu mano wi de ngaji Quran ratib. Demo de qiyamul lail, nok wak lagu mano de qiyamul lail ratib. Demo pakak mari jemaoh, kito nok wak lagu mano kito wi de. Ha, keno berubuk kok tu. Buke duk berubuk kato, ha, demo tak de jemaoh. Ha, kawe tak de jemaoh. Demo tepi moh tak de lagi. Jange duk tengok kok tu, yo jadi malah. Hak akhirat kito nok tengok demo ni de Quran, de ngaji 2 minggu sekali, pak ceramoh de belako, ceramoh kawase Belukar, kawase Kapung Muba, kawase Jaba. Yo de belako. Mutu supo kito yo, masuk mutu wek samo wek yo. Gano kito tak de nok gi. Ha, yo keno tengok situ. Baru kito ado semangat nok mengaji, baru kito ado semangat nok cedek untuk masuk syurga. Ni tue dakwo kato lepah pado nerako, tapi tue tu duk capok diri masuk dale nerako nah, tak semaye, tak mengaji. Tuhe suruh mengaji, Nabi kato, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an," satu riwayat, "au muhibban, wala takun rabi'atan fatahlik." Nabi kato doh lah deh, tapi kito cayo dak? Ha. Kito kato aku tak lepah doh, aku lepah doh nerako masuk syurga. Mu dakwo kok gano mu tak semaye. Mu duk dakwo kato mu lepah nerako, mu tak ngaji. Mu dakwo kato mu lepah doh nerako, mu tak jemaoh. Mu dakwo kato mu sakni tu lepah doh nerako. Quran mu baco Fatihoh pun tak keno, mu dakwo kok mano. Fatihoh mu baco tak betul. Ore baco Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Oh, faham? Ore baco, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dio baco, Alhamdulillahi Rabbil Al. Pah keno dak? Pah mu dakwo kato mu lepah pado nerako, masuk pado syurga, mu baco Fatihoh leh maye mu tak keno. Pah tu mu jamin kato diri mu terlepah pado nerako. Tak lepah. Ibu bapa, ini kito keno pikir diri kito masing-masing, ibu bapa. Sebab puok kito keno mati belako, tak dok sapo dio tukak langit walaupun sore. Tak dok sore buk tukak langit. Nabi Ade mati, Nabi Nuh mati, Nabi Ibrahim mati. Puok gedebe-gedebe belako rapak ngan Tuhe mati. Pah kito ore tak rapak ngan Tuhe ni, pah mati dak? Ko teruk lagi, mati lagi. Nuh Tok Ade mati, biaso duk dale syurga. Nabi Nuh mati masuk dale syurga. Nabi Ibrahim pun ore jamin ngan syurga. Tapi mereko pun mati. Tuhe kato doh, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tiap-tiap bendo yang bernyawo mati. Pah kito duk hegah kok manonyo. Tokse ngaji, tokse mari sejik, tokse jemaoh, dakwo kato lepah pado nerako, masuk dale syurga. Tapi tue hari-hari duk capok diri masuk dale nerako. Tak semaye, tak jemaoh, tak mengaji, tak gapo, tok guru mengaja sejik, ku tak moh ngaji. Pah nok kok mano, ibu bapa? Tahun ni, tahun baru babo mari ngepek ni. Tak dok nok kato demo, kato kito, tapi kito nok wak lagu mano nok wi diri kito tu maju, nok wi diri kito tu berjayo, nok wi diri kito najah, nok wi kito bertemu ngan Allah keadaan kito suci. Hak Tuhe kato, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Nok ayat ni, yauma la, pado hari, la, yauma la yanfa'u malun, pado hari akhirat, hari kiamat ni, tiado bergunolah oleh harto bendo. Harto kito beribu-ribu, harto ratuh-ratuh ribu, berjuto-juto, tak leh tulung kito dale kubur. Malaikat tanyo, "Man rabbuka?" Duit 100,000 kito buleh jamin kito daripado soal Mungkar Nakir? Duit kito sejuto buleh lepah kito daripado man rabbuka wa man nabiyyuka? Kereto wal Fortuner kito, kereto wal luo kito, buleh lepahkan kito daripado man rabbuka? Buleh ke? Tak dok sapo dio buleh jamin. Harto tu kato, yauma la yanfa'u malun, pado hari yang tidak berguno hartomu. Wala banun, dan anok pinokmu, anokmu tak leh tulung mu. Illa man atallaha biqalbin salim, melainkan mereko yang date bertemu ngan Allah, hati keadaan bersuci, hati keadaan bersih, hati keadaan cuci dengan Allah. Ore ni lah ado selamat. Tapi ore duk tah dunio tak semaye, tinggal jemaoh, tak mengaji, mu natilah, nati dipukul oleh malaikat. Pah malaikat mari nah, malaikat Mungkar Nakir ni, Mungkar dan Nakir. Tue bek anak ibu bapok sebut lagi tak? Tue hite biru. Hok nok jupo lepah pado kito mati ni Mungkar dan Nakir ni, hok dale kubur nati menyoal puok kito. Tue tubuh hite biru, supo bubur suro. Hite biru. Mato jele tubik supo ngan puyuk temago. Mato jele tubik nok soal puok kito ni. Hite biru, mato jele tubik hok sebut dale kitab, supo dengan puyuk temago. Pah tu tukak yang duk bowok nok gode puok tak semaye, puok tak ngaji, puok tak beramal duk atah dunio. Tukak daripado, nah, besi. Nati nok gode. Yo tanyo yo tu supo ngan guru soro dio. Tapi asal daripado lafaz, "Man rabbuka?" Siapo Tuhan engkau? "Wa man nabiyyuka?" Siapo nabi engkau? "Wa man imamuka?" Siapo ime kamu? "Wa man ikhwanuka?" Siapo sedaro kamu? Dan pulo siaponyo kitabuka, wa ma kitabuka, apo kitab engkau? Tapi kalu kito duk tah dunio tak semaye, kito duk tah dunio tak baco Qure, kito duk tah dunio tak sedekoh, kito duk tah dunio tak jemaoh, kito duk tah dunio tak baco Qure, gapo nok tulung kito? Kerano Mungkar Nakir tanyo, "Man rabbuka?" Soro bunyi supo guru. Oh. Yo tak bunyi "Man rabbuka", yo bunyi, "Oh." Pah kito nok jawab tak leh, soro apo ni? Tapi bagi ore yang ado semaye, semaye yo apabilo "Man rabbuka", semaye merupokan satu rajul, satu ore laki-laki merupo dak pe malaikat, yo kato, "Hei malaikat, anih aku ni salatu man, semaye bagi seorang, salatu fulan bin fulan, semaye bagi seorang bin seorang, fulan bin fulan, aku ni semaye bagi dio, aku nok jago dio." Pah tu kito cedek gapo ibu bapok? Duk ngaku terlepah nangko, pah semaye jemaoh hari ke dok? Awal waktu ke dok? Baco Qure ke dok? Sedekoh ado ke dok? Ha, ni keno pakak pikir. Ha, ni salah satu doa kito dan pulo hati kito buto, kito dangga mendakwa kato masuk nerako dan kito lepah pado nerako, tapi mencapok diri masuk nerako. Dan yang ketujuh, qultu, kato, innal maut, sesungguh mati hak, walam tasta'iddu lahu. Kamu yakin, kamu percayo kato mati ado sungguh, tapi kamu tak ado cedek untuk mati. Puok kito tahu tu mati sungguh doh mati, tapi kito tak ado wak sedio untuk mati. Ha, tu salah satu daripado mati kito matah hati dan doa kito tak terakak naik ke langit. Yang kelape, ishtaghaltum, kamu bersibuk bi uyubi ikhwanikum. Kamu duk sibuk dengan keaibe ore, demo tu tak molek, demo ni tak molek, demo tu keno, demo ni tak keno. Tapi kamu lupokan keaibe kamu. Keaibe kamu sendiri kamu lupo. Aku ni tak ado semaye jemaoh, aku ni tak ado baco Qure lagi, aku ni tak ado sedekoh lagi. Ha, kito tak ado bergaduh dengan keaibe kito. Yang kesembilan gapo dio? Akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru lahu. Kamu make nikmat Allah, tapi kamu tak bersyukurkan nikmat Allah. Yang ke-10, dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Kamu gi kambuhkan satu mayat ataupun mayat-mayat daripado kamu, tapi kamu tok mikir dengan gapo mayat kamu-kamu sani. 10 perkaro ibu bapok, kalu sapo dio tok se wi mati hati, ambo nok wak kupas sikit. Yang pertamo, kito kenal Allah, tapi kito tak tunaikan hok-hok Allah. Ini salah satu buto hati dan mati hati dan doa kito tak terakak naik kepado langit. Yang keduo, kito baco Qure, tapi kito tak beramal dengan Qure. Ini salah satu daripado hati kito buto dan doa kito tak terakak naik ke langit. Yang ketigo, kito ngaku dan kito dakwa, kito kasih ke Rasulullah, tapi kito tinggalkan sunnah-sunnah Nabi. Yang keempat, kito dakwa kato kito tu seteru sete, tapi kito sentiaso turutkan sete, jijok lako sete. Yang kelimo, kito sani mendakwa kato kito masuk syurga, tapi kito tinggal cadangan untuk syurga. Dan yang keenam, kito kato kito ni lepah pado nerako, tapi hari-hari kito duk capok diri kito masuk nerako. Yang tujuh, kito sani tu, kito katonyo mati tu sebenar, tapi tak ado wak sedio untuk mati. Yang kelape, kito duk napok, duk sibuk dengan keaibe, doh dio tu tak jadi, tak mengaji, anok yo tak juru. Tapi keaibe sendiri, terluponyo kato kito tak ado semaye, kito ni tak ado wak amal, kito tak ado semaye, duk gaduh ore. Sapa lupo jadi terkatuknyo masalah diri sendiri. sendiri. Yang kesembilan, dia makan nikmat Allah. Ni nikmat Allah tangan ni, tapi lupa Tuhan. Tangan Tuhan wi wak gapo? Pegang Quran, pegang nikmat minum air, bismillah wa ala barakatillah, wa saqahum rabbuhum syaraban. Ni tangan ni nikmat Allah, tapi kita lupa tangan ni nikmat Allah, tak bersyukur. Gapo bersyukur? Pegangkan Quran, pegangkan gapo, cok untuk cari nafkah, untuk belanja anak dan bini. Aha, deh. Yang kesembilan, dia gi kamuh orang mati, tapi dia itu senang dah. Aha, yang ke-10, dia gi kamuh orang mati, dafantum mautakum, tapi walam ta'tabiru bihim. Kamu gi kamuh orang mati, kamu tak fikir, aku satu hari kena kelik duk kubur ni juga. Dah. Ha, kau dah tu, nah, demo tanya katanya, apakah makam musyahadah? Aduh. Kerana tinggi tu lalu. Yang orang sini ngaji bab tarekat ni rasa ni. Ha, dia tanya ni tinggi ni. Belah dah demo tanya, ambo nak oyak sikit. Tapi orang sini duk tarekat mano ni? Ambo nak tahu gak tarekat Naqsyabandi ko, tarekat Rifaiyah ko, tarekat Ahmadiyah ko, Qadiriyah ko, ha, ke gapo dia sini ni. Tapi tanya ni puak tarekat ni. Puak orang panggil ngaji tarekat lah ni. Dan sebab tarekat semua di dalam dunia ni 86 tarekat. Ha, 86 tarekat tapi sudah diproseskan oleh ulama. Ni nak kecek bab tarekat ni, tanya hal tarekat ni. Sebab tu di dalam kitab usul, di dalam kitab tasawuf, sebab kita ilmu tiga, hak wajib kita kena tahu, wajib kita kena belajar untuk lepas daripada fardu ain, hak daripada hadis Jibril alaihissalam, Jibril tanya Nabi mula-mula, "Fa akhbir anil ihsan." Lepas tu Nabi qal, faqal Nabi, ha, gapo dah? "An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa an tuqimas salah wa tu'taz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita man istata'a ilaihi sabila." Ini Jibril tanyakan Nabi, Nabi pun jawab. Ini makam apa ni? Ini orang panggil ngaji fiqah. An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa an tuqimas salah. Hadis Jibril tunjuk yang pertamanya, ini ilmu fiqah. Dan Jibril tanya Nabi selagi, "Wa akhbir anil iman." Mung tanya, mung royak ya Muhammad daripada iman. Maka Nabi pun jawab, sa'il Jibril, yang mas'ul yang kena jawabnya Nabi. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadri khairi wa syarri. Ni ilmu apa? Ilmu usuluddin. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal ugamo kenakan Allah. Pas dalam Quran mari kata nah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ni dalil apa ni? Ni dalil ilmu usuluddin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ni dalil ilmu usuluddin. Dan dalil usuluddin kata lagi, "Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Tidak jenis Tuhan melainkan Allah. Allah Al-Hayyu yang hidup, Al-Qayyum dan ada secara-cara diri. Ni ilmu apa ni? Ilmu usuluddin. Yang tiga, Jibril tanyakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa akhbirni anil ihsan." Hak ni, makam musyahadah. Kamu nak oyak cara rekah-rekah nah. Dah, Nabi dan soalan daripada Jibril kata, "Wa akhbirni anil ihsan." Mung tanya dan mung royak Muhammad daripada al-ihsan. Gapo ihsan? Nabi jawab di dalam hadis, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Nabi katanya maka ihsan, yakni ilmu ihsan ni gapo ihsan? Dikatakan ilmu tasawuf. Sebab tu di dalam kitab Faridah kata, nah, ya kata ihsan, maka ihsan ialah satu syarat nak mengesahkan Islam. Satu syarat nak sempurna iman, ya kena ada al-ihsan. Syaratnya kena ada ilmu tasawuf. Mana? An ta'budallah. Engkau beribadat Allah, engkau sembah Allah, sujud pada Allah, ingat pada Allah, ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau tu nampakkan Allah. Fa in lam takun tarahu, maka jika kamu tidak nampak Allah, fa innahu yaraka, sesungguh Allah tu nampak akan dikau. Makam musyahadah ni apa makam musyahadah? Ini kalau kita kecek makam seorang itu nampakkan Allah. Sebab tu di dalam tarekat dia panggil aslut tariq jununun. Asal tarekah ialah gila. Asal tarekah gila. Orang kena kata gila dulu. Mana mau nak contohnya? Supo Imam Ghazali rahimahullah ketiko dio ngaji ilmu batin, ilmu tasawuf mulo-mulo sekali daripado tok guru hok adik dio. Tok guru duk Tapong Kasuk ngaji ilmu zahir pado Imam Ghazali, tapi akhir-akhir Imam Ghazali gi ngaji ilmu batin pado dio. Tok guru ni kato, "Ghazali, mung keno paka kain baju tu daripado guni, dan pulok kain guni, baju guni, mung keno simbo batah maso seminggu." Ini asal-asal ilmu tarik. Asal-asal ilmu tarikat. Mulo-mulo sekali kito keno bersihkan diri. Tanzihun nafsi, tazkiyatun nafsi. Gapo? Melalui zikir. Pah zikir tu ikut tu. Tapi nok royak zikir paling tinggi sekali, afdaluz zikri la ilaha illallah. Pah tu ado sebut dale kitab tu, Allah, Allah, Allah. Ataupun ya hu, ya hu, hok ni khusus kepado al-khawas ataupun ore jale kepado jale Allah, ado buleh kato ulamo, ya hu, ya hu, Allah, hu Allah. Tapi nok royak zikir yang paling tinggi sekali, la ilaha illallah. Tapi ore nok sapa makam musyahadah ni mako, ore ni duk, yo tu duk napok Allah. Tengok langit Allah, tengok pahong kayu gerok Allah, tengok pahong kambing duk jale Allah, tengok lembu duk boh di bene Allah, tengok manusio dapat Allah. Ni makam musyahadah. Apo musyahadah? Orang ini di dalam hati dia memandang kepada Allah setiap masa, setiap keadaan, setiap masa gerak-gerik Allah. Ginjok tanoh Allah, jakoh Allah, kane Allah, kiri Allah. Ni makam musyahadah. Kalu kito kecek di dale tasawuf panggil makam baqa ataupun makam fana. Fana bawoh sikit, makam baqa tu yo tinggi pado makam fana. Tapi makam musyahadah, makam orang ini yo duk dengan Allah sokmo-sokmo. Tiko yo kecek ngan ore, hati dio duk Allah. Muluk yo gerok, tapi hakikat hati duk Allah. Waktu dio jale, zahir yo jale, tapi hati dengan Allah. Tengok bintang ingat ke Allah, tengok bulan ingat ke Allah, tengok matahari ingat Allah. Ini ore panggil maqamal musyahadah. Ore ni napok Allah setiap keadaan. Napok Tuhe setiap maso. Makno hati yo sentiaso Allah. Kalu kito kecek selagi musyahadah, makam musyahadah, ore panggil makam wasilun ilallah, orang yang tercapai kepada Allah. Ha, makam ado tigo setengoh, satunyo makam taqarruban ilallah, ore dekat pado Allah. Satu makam lagi bu'dun anillah, ore jauh daripado Allah. Ni banyok ingat bendo lain pado dunio, ingat pado al-riyad dan lain ke? Lain pado Allah, banyok daripado Allah. Ore taqarrub, yakni ore dekat ngan Allah, banyok sebut Allah. Ore makam fana, makam baqa, makam musyahadah. Orang ini ingat hati duk Allah, Allah. Tengok mutu, ingat Allah. Tengok demo curi timun dio, ingat Allah. Tengok awe duk gerak, ingat Allah. Burung laye duk tube atah palo, Allah. Ha, itulah mung nok jawab lebih kurengnyo. Hok tu demo keno masuk ngaji lagi lah. Kecek mudoh-mudoh, ore panggil tanggo wasil ilallah ataupun arifun billah, ore yang kenalkan Allah. Sebab tu kito minto pado Allah, Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Hei Allah, minto membukalah kepada kami ni sebagai pintu-pintu bagi orang-orang yang mengenal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma ftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din. Minto wi pehe pado ugamo. Wa allimna ta'wil, dan minto mengajar kami ya Allah akan takwilkan Quran dan hadis. Doh, ha, gitu lebih kure ibu bapok. Hambo agak kemaafe jauh male doh. Ha, tapi alhamdulillah ore sini takdok bergerok gonye deh. Ha, menero doh setengoh-setengoh apo. Deh, alhamdulillah, minto wi berkat dengan apo yang kecek, kalu buleh ambik manfaat, ha, itu daripado Allah, hidayah daripado Allah Subhanahu wa Taala. Hok mano hok tak leh pikir, hok tak molek deh, hok tak comel tu nafsu hambo sendiri. Pah tu minto harap kemaafe lah kalu ado saloh tersilap dengan ore di kampung Muba ni, ha, khasnyo Tok Ime, Tok Bila, Tok Khatib, kalu terkasar bahasonyo, kasar cakap pe daripado hambo sendiri, hambo harap kemaafe doh. Ha, tapi mintolah ore Muba ni dapat rahmat. Tahun baru, minto Tuhe bukakan rahmat pintu keberkate bertalu-talu daripado langit Allah Taala dengan sebab wak majlis ceramahan, majlis ugamo, pah tu malaikat duk tudung sayak atah palo kito semuo ni ibu bapok doh. Semuo kito keno yakin dengan bendo kito tak napok. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kito keno berime dengan bendo tak napok. Apabilo ado satu ceramah, ado satu majlis mengajar, Nabi kato, mu nok tengok kebun-kebun dunio, mu keno tengok tepak ore mengajar, mu keno tengok tepak ceramah, tengok tepak halqah Sedekah Quran, itulah kebun-kebun syurga. Kita kena yakin ni allazina yu'minuna bil ghaib, yakni orang muttaqin, yakni orang beriman ngan benda tak nampak. Malam kita duk ni, malaikat penuh atas pala kita, tudungkan sayap-sayap, pah tu minta maghfirah, minta ampun kepada kita semua hak yang mai dengar ceramah ni. Malaikat minta ampun pada, ya Allah, minta ampunlah makcik dan pokcik, abe dan adik dan putera dan puteri, saudara-saudari, pemuda-pemudi yang ada di kawasan, nah, penceramah ni, ya Allah, minta ampunlah dosa-dosa mereka semua, ya Allah. Kita kena yakin ni, allazina yu'minuna bil ghaib. Dah sekadar tu dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita doa sikit. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا يا الله، وتقضي لنا يا الله، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا بجودك تقبل منا صلاتنا وقيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا تامة، واغفر لنا ذنوبنا عامة، ولا تعذبنا إلى يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم جمعنا جمعا مرحوما. اللهم جمعنا جمعا مرحوما. اللهم جمعنا جمعا مرحوما، وتفرقا من بعده إلا تفرقا معصوما، ولا تفرقا من بعده إلا تفرقا معصوما. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami semua ni, ya Allah, pada tahun baru ini. Minta ampun dosa-dosa kami yang kami tahu dan kami tidak tahu, dosa besar dan dosa kecil, dosa yang kami tahu dan tidak tahu, dosa sekarang dan dosa lagi akan datang, ya Allah. Ya Allah, pada tahun baru ini, ubahkanlah hati kami yang jahat kepada baik, hati kami yang malas semaye, minta rajin semaye, hati kami tak suka kepada amal ibadat, minta Engkau wi suka pada amal ibadat. Hati kami malas baca Quran, ya Allah, minta wi rasa rajin baca Al-Quran. Hati kami dan diri kami tak tepuhkan Al-Quran dalam sekali setahun, ya Allah, minta kami rasa nak tepuh Quran, rasa nak istiqamah Quran, berasa nak baca selawat di atas Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa kami dan orang-orang di Merbau ini. Mintalah mereka dapat rahmat dan pula dapat jaminan daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami lemah, kami banyak berdosa, kami banyak bersilap dengan-Mu, ya Allah, setiap hari, setiap masa, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami. Selamatkanlah isteri kami, selamatkanlah anak-anak kami, selamatkanlah ibu dan ayah kami di dunia dan di akhirat, ya Allah. Selamatkanlah orang-orang di Merbau ini, ya Allah, daripada bapa dan ibu, ayah dan ibu, adik dan abe, pokcik dan mokcik dan putera dan puteri, pemuda dan pemudi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bukakanlah hati-hati orang di sini. Semua suka kepada masjid, semua suka kepada jemaah, semua suka kepada solat-solat jemaah dan mengaji-mengaji di masjid, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, baikkanlah kami pada tahun baru, ya Allah. Daripada kami tak suka mengaji, suka mengaji. Daripada kami ada masam muka, mintalah tak masam muka pada tahun ni, ya Allah. Ya Allah, baikkanlah hati kami daripada sifat hasad dengki, daripada sifat sum'ah, daripada sifat takabur, daripada sifat tak puas hati sama-sama saudara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, kesilapan kami dan kesalahan kami, ya Allah. Ya Allah, janganlah kami berjumpa dengan-Mu dengan keadaan kami berdosa, berdosa mulut, berdosa hidung, berdosa telinga, berdosa kaki, berdosa hati kami, ya Allah. Ya Allah, kami mintalah jadi hamba yang mukmin, hamba yang saleh. Ya Allah, satu hari kami boleh bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami kekasih Nabi, sayangan Nabi. Nabi teriak kerana kami, Nabi panggilkan kami, Nabi sebut dia ketika dia nak mati, "Aina ummati, aina ummati, di mana umat, di mana umat?" Ketika Nabi bangkit daripada kuburnya, Nabi tanya pula Jibril, mari jumpa dengan Nabi, "Ya Muhammad, apa perlu pertolongan?" Nabi tanya, "Aina ummati, aina ummati, di mana umatku?" Ini isyarat Nabi sayang kepada kita, Nabi kasih kepada kita. Ya Allah, capakkanlah hati kami. Setiap hari kami boleh sebutkan Nabi. Satu hari kami boleh sebutkan selawat atas Nabi. Setiap hari kami boleh kecek tentang Nabi. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba yang baik, hamba yang berjuruh, hamba yang soleh. Ya Allah, kami dengar cerita daripada Abu Bakar As-Siddiq, daripada Umar ibn Khattab, daripada Uthman bin Affan, daripada Ali, daripada Abdurrahman. Demo ni sebelum mati tapi Tuhan kirim salam kepada mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami sangat jauh, ya Allah. Mereka dikhabar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan masuk syurga. Umar ibn Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, Uthman bin Affan, Ali karramallahu wajhah, Talha, lagi pula Zubair ibn Awam, daripada Abdurrahman bin Auf. Nabi cerita pada mereka, belum ada mereka pejam mata nak mati, Nabi cerita pada mereka masuk syurga dah, ya Allah. Ya Allah, kami jadilah orang baik. Jadilah orang yang soleh, jadilah orang yang taat kepada-Mu, taat kepada sunnah Nabi-Mu, taat kepada ibu bapa, ya Allah. Ya Allah, janganlah kami salah dengan ibu dan ayah, ya Allah. Kerana kami tak bau syurga, ya Allah. Dan ayah kami, ibu kami tak kena kami, kami tak bau syurga. Tak ada kena angin nak masuk syurga, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah ibu kami, selamatkanlah ayah kami, selamatkanlah adik-adik-beradik kami, ya Allah, di dunia dan akhirat, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berjumpa dengan-Mu dengan tidak ada berdosa, ya Allah. Setiap hari kami tubik keluar kerana-Mu, kerana ugama-Mu, kerana dakwah, ya Allah. Mintalah orang-orang di sini dapat boleh beramal dengan apa yang kami royak sepatah selidah, ya Allah. Kami tak ada nak banyak, ya Allah. Sikit tak apa, demo boleh buat amal, ya Allah. Kami boleh beramal dan orang-orang sini boleh beramal, ya Allah, ya Tuhan kami. Baikikanlah hati kami yang tak baik, ya Allah. Hati kami yang busuk, ya Allah. Ya Allah, mintalah kami menangis setiap malam dengan-Mu, ya Allah. Ya Allah, air mata kami bertitik kerana-Mu, ya Allah. Jangan bertitik kerana lain pada-Mu, ya Allah. Setiap malam kami boleh bertaubat, ya Allah. Setiap malam kami boleh minta ampun kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, baikikanlah hati kami, jiwa kami, adik kami dan adik-beradik kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, baikikanlah orang-orang di Muba ini, ya Allah, daripada tak baik kepada baik, ya Allah, saudara kami belaka, ya Allah, ini, ya Allah. Ya Allah, mintalah mereka semua yang ada sini masuk ke syurga-Mu, ya Allah. Jangan tinggal seorang pun di dalam neraka. Kerana kami syafaat kepada kami sendiri, akhirat kami akan tanya sama kami. Di mana Umar Abdullah tu? Di mana Abdullah tu duduk di mana? Malaikat kami kan tanya. Kalau kami hidup sini mutahabbina fillah, kami kasihkan Allah, kami kasihkan Allah, kami akan tanya apabila kami masuk syurga, saudara kami masuk neraka, di mana malaikat saudara kami? Malaikat kata kami tak tahu. Di mana Abdullah, di mana ke Zaid, di mana ke Fatimah? Tak tahu. Maka malaikat jawab, tak cuba gi tengok di dalam neraka. Maka kita tengok dalam neraka, saudara kita duduk dalam neraka sungguh. Maka kita tarik neraka, tarik saudara kita pada neraka. Ini ya Allah, jadikanlah kami kasih mutahabbina fillah, kasih kerana Allah, bertemu kerana Allah, bercerai kerana Allah, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami sifat-sifat sahabah, sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berjuruh, orang yang baik hati, orang tak marah ke orang, orang tak ada sifat hasad dengki, ya Allah. Ya Allah, buatkanlah sifat hasad dengki dalam hati kami, dalam adik-beradik kami, dalam anak-anak bini kami, dalam keluarga kami, dalam orang kampung di Muba ini, ya Allah. Kerana kami tengok di akhir zaman banyak sekali, ya Allah, dengki kepada orang, tak puas hati kepada nyanyo kepada mereka. Wak amal saja, ya Allah. Ya Allah, buatlah kalau orang di Muba ni ada sifat hasad dengki, ada sifat sum'ah, ada sifat takabur, buatkanlah dalam hati-hati mereka, ya Allah, kasih kepada-Mu, kasih pada sunnah Nabi-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami di dunia hingga kami nak berjalan di atas titi sirat, mintalah selamat, ya Allah. Persoalan kami di Padang Mahsyar jangan banyak sangat, ya Allah. Kerana kami sangat-sangat dahsyat di Padang Mahsyar. Setengah matahari jeka dengan kepala, setengah jalan dengan mengesok, setengah kesokkan dada, setengah jalan dengan punggung, setengah naik masjid gi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kelakuan kami beberapa bagai di dalam Padang Mahsyar, ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami dan ibu kami, orang-orang di sini semua, ya Allah. Mintalah taufik hidayah mereka rajin semaye, rajin mengaji, rajin baca Quran, jangan dengki ke orang, jangan niat tak baik pada orang, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami sifat Abu Bakar, sifat Umar ibn Khattab, dan sifat-sifat bagi Abdurrahman bin Auf. Demo-demo ni sifat molek, ya Allah, sifat comel, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, capaklah hati kami kasih ke Rasulullah, kasih jalanan Rasulullah, benci kepada jalan-jalan syaitan dan pula tariqah-tariqah bagi syaitan. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah kami, anak cucu kami, isteri kami, anak pinak kami daripada orang yang mesejukkan hati kami, jadi tenangkan hati kami, dan jadilah anak cucu kami pemimpin-pemimpin bagi orang takwa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan kesilapan kami. Kalau Engkau tidak ampun dosa kami, kesilapan kami, nyanyolah kami kelik kepada akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta.